Teungku, kamoe persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cit ka tialek lôn umi, bah meuranggapat mantong tabeuet saleuem bak dakwah ureuëng jaweueb di that-that. Nyang keujeuet harapan lôn mak singoh-ngoh watée neujak bak dakwah, meunyoe na bakong asoe lhée goe mi sot ya. Lôn deungoe ka meunoe kheun geuék ureuëng beuet geubi saleuem hana neuseuôt, ureuëng meuseulaweuet pih hana neujaweueb, trok bak ureuëng kasidah watée geubi saleuem neupupée bintang. Padahai lôn tuan mak cukup jiôh lôn tuan beudôh dipat di Geumpang bak gampông Ceurapée Weuek Seng. Lôn ék gunong, lôn treun gunong mi, sampoe até neutroh lôn tuan keunoe lôn bi saleuem hana neujaweueb. Padahai an miet lawét nyoe mak dikheun, kutanam pinang rapat-rapat, kulihat indah sekali. Kupinang-pinang tak dapat-dapat hingga aku nak bunuh diri. Kuberi salam hanya sedikit yang menjawab, kucuba ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupanya lagée bandeng mak ureuëng inoe, payah tateuk bak iku ngai teubiet ulée. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman daimaini ala habibillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa fil ayatil ukhra, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyyul habibul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidina wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pengunjung dakwah asoe syurga. Marilah banbandum garisan puja ngon pujoe, mari sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keuhadrat sidroe Po teu Allah nyang Esa dan Kuasa. Allah nyang mudabbar lagi mudabbir. Allah mantong berkenan memberikan doa restu dan izin bagi geutanyoe bersama sehingga nibak malam nyang sangat mulia nyoe ka troh teulangkah tameududuek bak teumpat nyang sangat mulia, yakni di dalam kubun syurga, di dalam komplek masjid, di hadapan mimbar nyang cukup indah, nyang adapun tujuan dan maksud hana laén untuk sama-sama tajak ikuti ceramah agama dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neuteu'oh dai mak bèk ngieng-ngieng tu. Dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang insya Allah siat treuk akan ulôn tuan sampaikan menurut ilmu nyang neupeusinggah lé Allah bak diri ulôn tuan. Selanjutnya hana tuwoe cit rahmat meutangki deungon saleuem sama-sama geutanyoe kirém di dalam lungong Nabi nyang agong, Nabi nyang rayeuk di antara segala rasul-rasul nyang terdahulu. Droeneuh sibagoe gurée pertama di ateueh peurmukaan bumoe, neupasoe iéleumé di dalam dada rasul, neupeuafai Al-Qur'an di dalam ulée Nabi Muhammad, sehingga beliau digelar sebagai Al-Qur'an berjalan. Droeneuh nyang ka lheueh neurobah warna dunia dari warna yang hitam dan sangat kelabu, neumé keupada warna yang indah yang cukup berseri-seri nyang lagée rupa. Droeneuh nyang ka lheueh neurobah pola pike geutanyoe umat dari berpikir yang jahiliyah sehingga neumé keupada pola berpikir Islamiyah nyang lagée rupa. Selanjutnya hana tuwoe cit rahmat ma'as saleuem lom, mari sama-sama geutanyoe kirim keupada al dan sahabat, keupada ulama-ulama, baik ulama nyang ka awai neuwoe di sisi Allah, maupun keupada ulama nyang mantong na sidroe dua sapat rhot di ateueh peurmukaan bumoe nyang fana nyang lagée rupa. Mi lôn, ureuëng syiek lôn banmandum seuluruh para peungunjung dakwah. Uroe nyoe tayakin ataupun tidak, tapatéh ataupun han, tatuoh cara seumbahyang lé geutanyoe, tahu cara berwudu, cara bersuci, manoe dan sebagainya. Nyan banmandum umi ayah sekalian gara-gara beureukat iéleumé para ulama. Rasul neukheun saboh hadis, "Laulal ulama'u fid dunya lakanal insanu kal bahaim." Seukira lam saboh-saboh nanggroe, lam saboh-saboh wilayah, lam saboh-saboh gampông mi ayah sekalian, geutanyoe ka meurasa jiôh deungon ulama, geutanyoe ka meurasa jiôh deungon gurée, geutanyoe banmandum ka meurasa jiôh deungon dayah. Lam arti kata dayah le teumpat peungajian majlis taklim jai, tapi ureuëng nyang jak tem tuntut iéleumé agama ka meurasa niet. Ya manusia nyang na lam nanggroe nyang neupeugah lé Rasul akan neupeuubah wujud lé Allah menjadi binatang. Bukannya manusia yang jadi binatang, akan tetapi harkat martabat moral akhlaknya sudah seperti akhlaknya binatang. Tapi lôn tuan yakin mi ayah sekalian, nibak malam nyang sangat mulia nyoe, khusus ureuëng gampông geutanyoe, gampông Masjid Beuah mi ya. Bunoe uroe mantong neutem peugöt khanduri mulod, mantong sudi kiraya mak neupeumulia aneuk yatim lam gampông, mantong bunoe neutem peumulia jamé, neupeumulia fakir miskin neupeugöt mulod. Adak hék malam nyoe mi lhée uroe nyang ka neurancang, neureuncana neupeugöt mulod, bunoe hék that-that neupeumulia jamé neupeugöt mulod. Tapi malam mantong neutem theun bon, mantong neutem duek lam abée, bak malam nyoe mak neujak deungoe dakwah. Nyoe hana laén dan tak bukan umi ayah sekalian, tajak peuleumah bukti cinta keu Nabi, tajak peudeuh kasih sayang keu Rasul, karena mantong bersemi iéleumé agama di dalam dada teuh, geutanyoe umi ayah sekalian bak malam nyoe sama-sama tamita dan tacari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya hana tuwoe cit, saleuem ketakziman wa ikraman daripada ulôn tuan nyang pertama sekali kepada gurée-gurée nyang na bak teumpat nyoe, gurée-gurée ulôn tuan nyang na bak teumpat nyang sangat mulia nyoe, pimpinan dayah ataupun pimpinan balai pengajian, Abu Imum Syik, Imum Masjid atawa Imum Meunasah, nyan banmandum ureuëng syik geutanyoe bersama nyang na bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Seandai jih neutanyong, "Hai Teungku, pakon meusti keuhormatan droeneuh bak malam nyoe harus keu gurée dilée?" Bah barangkapat mak lôn tuan jak dakwah, seuring sabe umi saleuem keutakziman lôn, awai lôn jok keu gurée dilée mi. Karena cukup rayeuk jasa gurée teuhadab geutanyoe, cukup rayeuk umi ayah sekalian pengorbanan gurée nyang ka lheueh neubi iéleumé keupada geutanyoe. Maka sangat wajar bak malam nyoe umi, saleuem keutakziman geutanyoe takirém keu gurée-gurée nyang na bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Selanjutnya hana tuwoe cit nyang mulia dan nyang terhormat, saleuem nibak ulôn tuan keupada ureuëng tuha gampông, yaitu Bapak Geuchik beserta dengan keluarganya, tokoh-tokoh masyarakat tuha peuet dan tuha lapan nyang na bak teumpat geutanyoe bersama. Sigoe treuk hana tuwoe saleuem ulôn tuan pula nyang sangat rayeuk, nyang sangat tinggi, bagaikan bintang di langit laksana bintang Zuhra, khususnya kepada ketua pemuda, umum jih keu banmandum aneuk muda gampông Beuah geutanyoe, dan kepada aneuk mudi gampông geutanyoe nyang ka teulah neupeudeuh keukompakan persatuan, sehingga bak malam nyoe mi ayah sekalian ka teujalin saboh acara dakwah Islamiyah. Cukup seunang dan cukup bahagia ulôn tuan mak bak malam nyoe. Lôn ék di ateueh mimbar nyang cukup mewah, geupasang lampu keulang-keulip nyang cukup indah, geuatô bungöng nyang luar biasa mak nyang berbahagia. Nyan neukalon umi neuatô payong, neuhat payong cukup lagak-lagak. Nyoe banmandum mi gara-gara persatuan aneuk muda gampông geutanyoe. Talakée doa mak mantong. Niet jroh aneuk muda gampông geutanyoe mi, beujeuet jicok contoh suri teuladan lé aneuk-aneuk muda gampông nyang laén. Keukompakan persatuan nyang teubina nyang lagée rupa, talakée doa mi ayah sekalian, beujeuet jicok contoh suri teuladan lé aneuk-aneuk muda gampông nyang laén. Alhamdulillah. Nyoe banmandum beureukat persatuan aneuk muda gampông. Adak sound system pih mak nyang geusewa cukup mantap. Lôn tuan seubeuna jih mak ureuëng istirahat tiep malam sabe jak dakwah. Tapi meunyoe dok noe suson cukup bereh mi, lôn tuan mak hana teurasa sang adak lôn ék pih ka poh 10.30, insya Allah ék lôn treun teuk mak poh 3:30. Ék neuduek mi poh 3:30. Ék neuduek poh 3:30. Ék. Na nyang ék, na nyang han lagoe. Ék meuhan. Ék, nyang ék-ék duek droeneuh, na ilong bak oh. Nyang han-han kan sigoe lôn demi kan. Nyang penting malam nyoe mak neujak bak dakwah mi tujuan neubeugöt, neuduek beuteunang beuaman, teukeudi na neumé sinyak bak dakwah ubek kasyo mi. Oh, meuseu mo sinyak mak neupok-pok. Na muphom neupok-pok mi, neugeusut-geusut. Oh, meutamah imo lom teungku adak tageusut pih imo. Nyoe mak lagi dua dah. Hai teungku pun peugah maté sinyak kamoe, teungku kan maté. Nan eu mi manok. Malam kibai geuduek aneuk, troh 12 geuduek aneuk. Gaya mi, beungoh watée peuleueh teungku, segar-segar aneuk manok. Gaya mak. Sampai cuba dia geuduek meuninggai aneuk. Nyang peureulée peugah mak bak malam nyoe tujuan nyang ka troh keunoe mi beusantai, beuaman, beuteunang mak tajak deungoe dakwah. Deungon saboh tujuan hana kareuna-kareuna peue laén, banmandum kareuna Allah Subhanahu wa Taala. Gaya mi. Lagée neupeugah lé teungku protokol bunoe, teukeudi neujak bak dakwah malam nyoe mak dijak deungoe lagu. Lagu cukup lagak-lagak geukheun lé gurée geutanyoe bunoe. Gaya mi. Oleh nyan geubeuet cukup indah mi ayah sekalian, alumni dayah dari Seulimu mantap that-that, dibeudôh bulée sijuek, rui bulée teuk umi. Lagak that-that geubaca Quran bunoe. Alhamdulillah, nyan su lagak gobnyan mi dumnan kariah geubaca, beujeuet diwarisi mak singoh lé aneuk-aneuk muda gampông geutanyoe, lé kader-kader nyang na bak teumpat geutanyoe. Nyoe mi ayah bak malam nyoe seandai jih neujak bak dakwah, neujak kalon teungku, ka meunoe kon ka keucewa, gaya mi. Ladôm na nyang cukéh-cukéh lam kawan. Ikeh aku deungoe Teungku Ibnu Hajar, sang-sang raya maya ureueng. Troh keunoe teuh na eu teungku buet bèk kaca maya angén lagèe mi. Walau ladôm geupike sang teungku malam nyoe troh bak nyoe putéh lagèe ulèe ureueng. Teunyata teuh na eu itam aduen-aduen ngon arang mak kan. Keucewa tu. Tapi hana masalah. Nyang penting malam nyoe mi, geutanyoe ka troh keunoe jamé Rasul. Geutanyoe ka troh keunoe mak jamé Nabi. Mana Rasulullah nyang undang geutanyoe teungku, peue urusan reugoe, kaya mi. Adak langkah nyang neugrak saboh neujak bak teumpat dakwah cukup rayeuk pahala geubri lé Allah. Lagèe nyang ka lheueh neupeugah lé gurèe geutanyoe bunoe mak. Saboh langkah tagrak, tabeuet gaki tajak bak teumpat gèt. Lagèe malam nyoe mi tajak bak teumpat dakwah. Lagèe malam nyoe mi tahadiri undangan Nabi, undangan Rasul. Lam tiep-tiep saboh langkah tagrak mi, neuhitong pahala mak lé Allah seurasa-rasa sithon peubuet buet ibadah. Na jai mi pahala. Lam tiep-tiep saboh langkah neugrak malam nyoe mak neujak bak teumpat dakwah, nyoe seurasa-rasa sithon peubuet buet ibadah. Nyoe mi pengorbanan nyang begitu rayeuk nibak malam nyoe. Neupeugöt khanduri maulud bunoe uroe mi ayah sekalian, korban harta, korban teunaga mi ayah sekalian. Nyoe mak lam tiep-tiep siribèe rupiah pèng na roh seudeukah droe mak bak malam nyoe neupeugöt acara nyoe umi ayah sekalian. Bak neuteupeue mak nyang meutuwah, siribèe rupiah pèng malam nyoe roh pèng droeneuh seurasa-rasa amal ibadah neuhitong lé Allah lagèe ka lheueh neupeugöt tujoh goe neupeugöt Ka'bah. Sang-sang na roh droeneuh bunoe uroe umi neujak cèt pintoe Ka'bah. Na roh geutanyoe sang-sang bunoe teungku, jak peugleh-peugleh brôh nyang na di hadapan Ka'bah. Nyan dum rayeuk pahala geubri lé Allah. Nyang keujeuet umi ayah sekalian, umi-umi ureueng syik ulôn tuan, adak pih ka neutinggai siat keuseunangan di rumoh. Ka neutinggai rumoh nyang paleng lagak, neutinggai keindahan nyang begitu mewah di rumoh umi, neujak duek lam bon, neujak theun angén bak malam nyoe umi, neuduek bak teumpat hana meuhijab angén malam. Nyoe yakinkanlah Allah Taala mak neureza keupada geutanyoe malam nyoe dan Rasulullah roh Nabi na sajan geutanyoe mak bak malam nyoe. Rayeuk that-that mi pahala geubri lé Allah. Neuseuôt lé neuk teungiek lôn. Rayeuk that-that mak pahala malam nyoe geubri lé Allah Taala, geubri lé Allah Taala. Nyan lam kitab nyang laén geupeugah mi, bék sia-sia sang-sang neujak keunoe, bunoe uroe neupeugét maulud, malam neudeungoe dakwah, neuduek lam abée, neuduek lam angén. Lam saboh kitab geupeugah, sibarang kasoe mantong nyang jigerak langkah jijak bak saboh teumpat, nyan bak teumpat nyan tujuan geujak beuet lagée malam nyoe geujak tuntut iéleumé, lagée malam nyoe mi geujak hadiri undangan Nabi. Nyoe pahala geubri lé Allah keu geutanyoe mi, lagée ka lheueh jak kunjong 1000 droe ureuëng nyang sakét. Na le mak pahala. Na le cupo pahala. Dalam teungeut na anggôk aju na. Ureuëng ramé malam nyan, tapi meusimpreue ma lagée bodrin beukeun akhé thon sigoe-goe. Ya, lheueh mangat bagah geuwoe, mangat bék daeu. Nyan bék neuwoe-woe lé nyan ni beuh. Ha, buka. Hai mak meutuah. Pahala malam nyoe geubri lé Allah keu geutanyoe lagée ka lheueh takunjong 1000 droe ureuëng nyang sa. Na toh peunah jak-jak mak bak ureuëng sakét? Na mi, na toh peunah jak-jak kunjong ureuëng sakét? Na, kubuet trok bak ureuëng sakét mi. Kubuet mak trok bak ureuëng sakét jak seumajong. Atau jak peuhabéh uti uni bis goe. Ladôm ureuëng mi meunoe tujuan geujak bak ureuëng sakét, trok keudeh mi keu jak kunjong ureuëng sakét, jak peuyö ureuëng sakét. Lagée ideh gampông lôn. Trok sidroe nyang awak, jak tanyong peue sakét neuh kak, geujaweueb lam kok goh na mangat, darah sigoe-goe 210. Oh, darah tinggi lôn kak keuh nyan. Takeukalon ubat. Geupeutiyok ubat teungku, oh, warna kuneng, merah, biru, ijo. Geupeugah, oh, saban that-that ngon ubat ureuëng sampé rumoh lôn, ngon sakét jak wa sampé rumoh lôn, tapi gobnyan nam geupeukla-kla meuninggai. Nyan meunyo nyan tujuan tajak ureuëng sakét teungku, meutamah keureuteng, oh, ureuëng sakét, iya. Nyan hana pahala mi. Ladôm kon meunan, meusaja geujak bak ureuëng sakét teungku nyang meubahgia, jak seumajong. Jak peuhabéh ié teh, jak peuhabéh ruti uni bis goe, jak pajoh boh-boh kayèe ata imé lé ureuëng nyang ba, deuh boh mamplam, boh mamplam hawa, deuh boh salak, boh salak meuheuet, deuh boh apel geucukéh ngon, daroe kamé diki nikah. Iseuôt ngon keupeue diki dan kau dan ureuëng sakét keu, niki aku hawa boh apel. Geucok boh apel ureuëng sakét, geusé, geusé, geusé. Deungon geupike ureuëng sakét, keuneuk jok keu gaya, deungon teunyata keudroe geupajoh. Ureuëng sakét geuceunggok, geukai sik lom maté. Nyoe nyan tujuan mak neujak bak ureuëng sakét deungon nyan, seumajoh hana pahala. Bahkan lam kitab meutuléh mi meukroh seumajoh ikeue ureuëng sakét. Kaya mi, meukroh dan seumajoh dikeue ureuëng sakét, pakriban cit mangat le pahala geubri lé Allah mak nyang meutuwah. Trok bak ureuëng sakét paleng kureueng umi, beutatem baca doa. Nyan, beutatem baca doa. Na toh peunah baca doa mak neujak bak ureuëng sakét? Na toh peunah baca doa mi neujak bak ureuëng sakét? Na, peue doa mak neukheun? Allahumma laka sum. Ya, bak doa. Meunyo nyan doa mak neukheun sehari habéh bui. Nyan doa tueng puasa, jipo keu doa jak bak ureuëng sakét. Mi, na toh peunah neukheun zikir Sirul Mubtadin? Keunan jamaah Sirul Mubtadin, keunan zikir Ayah Suf, Ayah Suf Jeunieb. Nyang sering geukheun-kheun lheueh maghrib sabe, "Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim." Keunan mak zikir nyan. Bèk salah lôn mi, bak res keulimong tuléh doa jak bak ureuëng sakét. Takheun bak ureuëng sakét le pahala. Kiban doa nyan mi neudeungoe beugöt. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan mak doa neukheun jak bak ureuëng sakét. Neutanyong bak lôn padum goe neukheun teungku mangat le pahala, 70 goe neukheun. Padum ploh goe mi? 70 goe. Ureuëng sakét meunan cit mi lam tiga éh, bèk apa-apa, bèk aloh-aloh, bèk pèt-pèt, bèk gabuek, bèk gigéng lam sakét, bèk beungéh-beungéh watèe geubri sakét lé Allah. Ureuëng geubri sakét lé Allah mak tanda geugaséh lé Allah. Ureuëng nyang sakét rayeuk pahala teungku. Seandai jih lam sakét gobnyan mak idong saba lam até geuh. Nafah nyang geupeuleueh geukira tasbeh lé Allah. Nafah nyang geutarek geukira meutasbeh lé Allah. Nyang keujeuet ureuëng sakét bèk gabuek. Ureuëng sakét mangat le pahala geubri lé Allah, beugeutem cit baca doa nyan. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Seandai ureuëng sakét meutuwah nyan, mi ayah sekalian, lam sakét geukheun doa nyan teukeudi geucok umu pulang lé Allah, gobnyan meuninggai, gobnyan mi geupeumulia lé Allah. Ureuëng nyang meuninggai dalam keuadaan geubri pahala ureuëng nyang syahid. Sama dengan mak nyang berbahagia, ureuëng nyang teungoh geumeudoa, gobnyan sabar deungon geubri sakét lé Allah. Teukeudi gobnyan meuninggai, gobnyan meurumpok pahala syahid. Lagée ka lheueh neupeugah lé gurée bunoe mak, tanyoe malam nyoe teukeudi niet teujroh trok keunoe, tabeudôh tawoe ngon teukeudi meuninggai, nyan tanyoe meurumpok pahala syahid. Meudoa mak leueng jaroe siat, "Ya Allah, Tuhanku, neubi ureuëng inong nyang woe bak dakwah malam nyoe, beumeurumpok pahala syahid bandum, beumeuninggai bandum." Neukheun amin mi. Meunokon teungoh geubeuet ipat ka innalillahi, kaya mi. Talakée doa inong bukan bandum beu innalillahi jeuet mi. Maté mak droe geuh. Ya mi, adak yö teutat mak, meunyoe gohlom trok ajai han cit meuninggai. Hana yö teusagai gohlom trok ajai han meuninggai cit. Ya mi. Nyang lheueh peugah rayeuk pahala geubri lé Allah. Seandai jih lam sakét mak meuninggai trok tabaca doa nyan, nyan ureuëng nyan teugolong meurumpok pahala. Tanyoe malam nyoe mi geupeumulia lé Allah, tapi gohlom teuntée singoh teukeudi meuninggai meurumpok pahala syahid. Lam kitab ka meutuléh mak, di antara laén ureuëng nyang meurumpok pahala syahid teukeudi meuninggai dalam keuadaan meunan. Nyang peurtama mak nyang berbahagia, ureuëng nyang karam lam ié. Ureuëng nyang jimé lé ié raya, lagée sideh bak lôn di Geumpang Umi, lam puasa nyang ka u likot, sidroe ureuëng inong bak geujak tueng ié seumahyang jimé lé ié raya, meuninggai, gobnyan mak meurumpok pahala syahid. Akhé thon 2004 bak watée mak di Banda Aceh, bak binéh laôt geubri musibah tsunami lé Allah. Le syedara geutanyoe mak nyang woe bak Allah, kadang na teujadi di ateueh cucoe teuh, kadang na nyang teujadi di ateueh meunintée teuh, kadang na nyang teujadi di ateueh keuluwarga teuh mak. Ikhlaskan saja Umi, adak hana meurumpok jeurat, hana meurumpok manyét, hana meurumpok kubu. Mi, ureuëng nyan ka geupeumulia lé Allah. Ureuëng nyan meurumpok pahala, ureuëng nyang karam lam ié meurumpok pahala syahid. Di rumoh mak na mon sapo-sapo? Na mon sapo-sapo? Trok rumoh lam mon neugroe. Teutoh kadang meuninggai meurumpok pahala syahid, bukan? Oleh nyan, mi ayah sekalian, ureuëng nyang meurumpok pahala syahid meutuléh lam kitab teumasok ureuëng nyang keunong aniaya buet gob. Soe teuh kadang lam gampông tanyoe mantong na ureuëng nyang brok akai. Mantong na ureuëng nyang galak bloe nuraka uroe kiamat teungoh beusaboh sidroe. Mantong na ureuëng watée meuninggai beuseumpet jeurat. Mantong na ureuëng watée meuninggai Umi beupaneuk kubu. Siapa dia? Ureuëng nyang galak-galak peukeunong burung tujoh ateueh tuboh gob. Na ureuëng nyang brok akai kadang ureuëng nyang galak peuplueng reuhat ateueh tuboh gob. Ureuëng nyang meuamai-meuamai doa sihé, kaya nyan. Soe teuh lé kadang geujak rajah saboh boh krueng, geujak tiek lam ié mon tanyoe, geubeudôh sidroe ureuëng inong jak manoe-manoe ngon ié mon nyan, bak geumanoe-manoe mi gantai tuboh geuh, trok bak ayat meukurang runggong geuh. Bak geugaru-garu mi geunap sithon meuninggai kak nyan, nyan kak nyan mak meurumpok pahala. Nyoe malam nyoe cupo-cupo nyang ka trok keunoe, na nyang kurang punggong? Na. Mulus-mulus mandum neubi lé Allah kan? Man keu that hi ko. Na takalon malam nyoe mak, nyoe teukeudi gohlom habéh lôn baca doa, neubeudôh neuwoe, nyang berarti punggong tanggai paih. Nyan aneuk muda nyan teukeudi na nyang woe geubeudôh gohlom habéh lôn dakwah, gohlom habéh lôn baca doa, nyan ka panak jok saboh-saboh. Nyang keujeuet malam nyoe mi na idin woe, gohlom lheueh lôn baca doa mak nyang berbahagia ayah meutuwah, teukeudi geuwoe, nyan berarti, peue kheun, ka geu-SMS lé lakoe. Nyan jeuet geuwoe. Karena pakon mak rayeuk that pahala khadam keu suami ketimbang neudeungoe dakwah lôn malam nyoe. Tapi neunilai ju teukeudi na ureuëng inong nyang gohlom habéh lôn baca doa, geubeudôh geuwoe, nyan berarti ureuëng inong nyang ka keunong SMS bak abu aneuk miet, ya. Talakée doa malam nyoe mak meusaboh pih bena nyang woe lé sigohlom habéh tabaca doa. Jiôh mak lôn tuan beudôh ipat di Geumpang, lôn ék gunong, lôn treun gunong. Na tom pernah neujak mak Geumpang? Nah, ié rhot nan teumpat. Kadang langganan, ya. Nyoe akhé thon teungku, malam nyoe tanyoe mi, malam tasambot thon barô. Nyan cukup gét Allah geureda mi, seunang Allah Taala mak geukalon geutanyoe. Kheun tasambot thon barô lagée gob jak deuet marcon segala macam. Jahé bak binéh basi hana peue meucab di teungku, kan? Nyoe malam nyoe mak nyang berbahagia, neukira laju, ka 2020 singoh ka itamong. Nyoe mak ingat, umu teuh mi ayah sekalian, thon ka meutamah. Thon ka meutamah mi, lôn tanyong sikrek bak droeneuh, thon ka meutamah, umu geutanyoe meutamah peue meukureueng mi? Neujaweueb sikrek, nyoe thon ka meutamah Teungku, meunyoe barokon 19 ka meutamah singoh 20. Meunyoe barokon 25 singoh ka meutamah 26. Meunyoe barokon 18 nyoe ka 19. Nyang muda-muda, nyoe barokon beukheun 26, nyoe ka 27. Ka jeuet mita rara barô, ka trok umu kayém mi. Lôn tanyong sikrek bak droeneuh mak, thon meutamah, umu geutanyoe meukureueng peue meutamah mi? Nyang kheun meukureueng pih mak hana salah, nyang kheun meutamah pih hana salah, ka lé? Nyang keujeuet umu geutanyoe mak laksana lagèe ubat jamok. Nan turi mi ubat jamok. Kon ubat jamok lawét nyoe, ubat jamok jameun, ubat jamok Mosplai. Nyang tateut dari ulèe, iputa keudeh bak iku. Nyang tinggai cuma sisa. Meunan cit umu geutanyoe lôn berbahagia. Ho siuroe umu teuh mi kon meutamah teuga, ho siuroe umu teuh meutamah leumoh. Na tameuloh-loh droe mak bak ceureumen. Na tameuloh-loh droe bak ceureumen. Hana muphom basa Aceh mak, na tameuloh-loh diri. Bak ceureumen na. Na pernah neubuka jilbab Teungku neukalon droe bak ceureumen. Na, neukalon ôk putéh. Siôn putéh, putéh ôk. Neuyakin mi, Allah Taala saboh geukirém SMS keu geutanyoe. Dua ôn putéh ôk, dua boh SMS. Lhèe ôn putéh ôk, lhèe boh SMS Allah, SMS dari langèt. Hai Teungku, lôn watèe lôn lhôh droe bak ceureumen, kon siôn, dua ôn, lhèe ôn lé Teungku. Peusit kaban saboh ulèe ka putéh ôk Teungku. Mi, preh-preh geumiss call lé Allah. Siap-siap untuk woe u Provinsi Balikpapan, Kecamatan Batu Dua, alias kuburan, maté gata beugöt lalée nyoe. Lam donya geutanyoe udeb, bit hana treb hai saudara, tamse geutanyoe tapiôh, dang teuruoh ajai teuka, meunyoe roh geutanyoe laloe, han tathèe droe mabök hareuta, watèe maté peue tapuwoe, keupeue kai droe amai hana, dak na hareuta hana arti, nyang geusudi amai gata dum le hareuta hana arti, nyang geusudi amai gata. Kaya mi? Nyan, watèe meuninggai, sapeue-sapeue hana geusudi mak. Nyang geusudi nyang keu amai teuh sagai. Nyoe keujeuet mak keuseumpatan geubri lé Allah, mantong geubri umu panyang lé Allah. Payah tageusok dada, alhamdulillah. Watèe tabayang, watèe taingat, gob laén neukalon. Neukalon mak bunoe na neudeungoe, memang ureueng kheun innalillahi. Teungoh geubaca Al-Quran lé gurèe neukalon, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mi hamba Allah ka geuwoe bak Allah. Malam nyoe nyan geuhitong phôn. Geutanyoe mantong seugar-seugar, mantong geubri umu panyang lé Allah. Lam gampông kadang-kadang mak na nyang barô-barô lhèe di alam kubu. Ladôm na sibuleuen ka geujak tanom lam kubu. Mi ayah sekalian, tanyoe mantong geubri umu panyang lé Allah. Nyoe banmandum lôn tuan malam nyoe mak sempat lôn dakwah. Umi ayah bak malam nyoe mak trok neujak keunoe. Gara-gara mantong geubri pinjaman saboh nyawöng lé Allah. Maka jih geutanyoe mantong muyuem, mantong meuharga. Mi, meuhai yuem sidroe manusia mak bak manusia nyang laén gara-gara na nyawöng. Mantong muyuem sidroe inong bak lakoe gara-gara inong nyan mantong nyawöng. Nyan kak jilbab pink nyan soe ka pakai woe. Tam dakwah lam dakwah. Kak nyoe saboh teuk alah mak leuh. Hana keujak-jak kah? Ka geusampai punggong hampah ya. That nana dah kau geuduek beuseugang. Hana keujak kah? Geusampai lé aku weh. Tak awai geusampai. Ai mi bèk-bèk ni kena ke rumah bahan-bahan roh kena. Ai mi ayah sekalian. Muyuem tanyoe uroe nyoe mak bak sidroe lakoe teuh gara-gara geutanyoe mantong na nyawöng. Na yuem sidroe aneuk bak ureueng syik gara-gara na nyang weueng. Meuyuem ureueng syik bak aneuk bandum-bandum gara na nyang weueng. Seandai jih sidroe manusia nyang weueng ka hana lé ka geucok pulang lé Allah, meu'ah mak tapeugah ngon eungkot masen mantong meuhai eungkot masen lé nyang ngieng. Na kakalon eungkot masen bak keudè. Eungkot masen adak ka meu-ulat-ulat, ka meupeueng mi ayah sekalian. Siôn 2000 sabe na ureueng bloe kaya mi. Eungkot masen adak ka meu-ulat-ulat mi ayah sekalian. Siôn 2000 sabe na awak bloe. Tapi geutanyoe manusia begitu nyang weueng hana lé ka geucok pulang lé Allah, nyoe mak hana lé hareuga. Jih keudeh laju geusak lam kubu. Mi, na tom, peue kheun, iteubiet reuôh. Na tom sigoe-goe mak, peue kheun, neukalon bak tuboh. Nyang keujeuet watèe teubiet reuôh sigoe-goe mak, ninthe mi inoe bak takue neukalon peutrai teubiet. Peutrai teubiet mi ka kaleng. Kalang. Óh lheueh neucok kalang bak tuboh mak na tom pernah neucom. Neucom sigoe-goe mak peue bèe kalang nyan. Neusicom sigoe nyoe bèe tanoh. Keu nyang bèe tanoh mi, nyang keujeuet tuboh manusia, watèe tainthe teutap iteubiet kalang. Keunan tom pernah neueu mak manusia nyang geuinthe tuboh iteubiet apui. Mi iteubiet apui ka keu manusia jih nyoe kaya mi. Nyang keujeuet mak iteubiet tanoh pakon lagèe meureubahagia. Watèe meuninggai, jeulaih-jeulaih tanyoe geusak lam tanoh. Nyang keujeuet mi ayah sekalian, payah tageusuk dada, mantong geubi umu panyang lé Allah bak alam nyoe, adak pih thon ka meutamah, umu teuh ka meutamah, bahkan ka meukureueng mi ayah sekalian. Bèk tuwoe-tuwoe mak ibadat keu Allah Taala. Nyoe bak malam nyoe teungku talakèe doa bak Allah, Allah beugeureza keupada geutanyoe umi. Soe tu'oh lé kadang lam taduek siat lam imbon lam leupie umi, Allah Taala geutitip hidayah iman keupada geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Talakèe doa bak malam nyoe umi, teukeudi meuninggai teuh beumeureumpok pahala syahid. Ureueng nyang meureumpok pahala syahid mi ayah sekalian ka geupiléh lé Allah, teumasok ureueng nyang keunong aniaya buet gob. Nyan geukheun ureueng nyang meureumpok syeuruga gobi. Seandai jih teujadi di ateueh keuluwarga geutanyoe, ikhlaskan saja mak meutuwah. Nyang bahwa keuluwarga geutanyoe nyan mi ka dibi syeuruga lé gob, ureueng nyang geupeumulia lé Allah. Nyang keudua, nyang keulhèe, teumasok ureueng seandai jih meuninggai akan neubi pahala syahid lé Allah di ateueh soe mi, di ateueh sidroe ureueng inong. Ureueng inong nyang pakiban, ureueng inong nyang meulahirkan. Sidroe ureueng inong mak neumeulahé, aneuk geuh meuninggai. Oh, aneuk geuh seulamat, tapi ureueng inong nyan mak meuninggai. Nyan ureueng inong nyan mi, ureueng inong nyang geupeumulia lé Allah. Meunyoe kheun geutanyoe mi, ureueng nyang maté madeueng. Ladôm ureueng watèe geukheun ureueng nyang maté madeueng, ya geutakot jeuet keu hantu, jeuet keu burông. Padahai hana mak ureueng nyang meuninggai madeueng, nyan ureueng nyang mulia. Pakon jeuet keu mulia mi? Sikureueng buleuen mak neumeungandong, buet meungandong cukup hék, cukup susah kaya mi. Na tom pernah neueu mak ureueng nyang meuhamil, ureueng nyang meungandong, na tom neueu? Na susah watèe neueu mi? Susah. Watèe geuduek peureuséh lagèe ureueng tintop kaya mi. Geuduek geuéh meusampéng lagèe hi meutoh labi-labi mubalek. Geuéh cot sang-sang pang padé ateueh pruet geuh. Geuéh ceuruwok tika hanjeuet. Watèe geujak di ateueh ateueng beuna keunét keu ngeulikot, geuteukui hanjeuet ueh teukeudeh kaya mak, nyang keujeuet mi cukup hék ureueng inong nyang meungandong. Sikureueng buleuen ureueng syik geumeungandong mi. Nyang keujeuet beungèh that-that Rasulullah mak keu sidroe aneuk nyang durhaka, teukeudi aneuk nyan ka rayeuk. Sidroe aneuk hana lé teuingat keu jasa ureueng syik. Sidroe aneuk hana lé teuingat keu peungorbanan ureueng syik, bèk lé teupeugah masa lam kandong, watèe jih ka lahé, watèe mantong manyak. Gigoe mantong gohlom na, babah mantong leumiek, geupéh bu lé ureueng syik, geujampu ngon pisang, geuboh ié sukum, geupéh ngon aloh, geupeuab lam babah aneuk. Adak jimoh aneuk jiklik jikuah-kuah, harapan dari ureueng syik aneuk beubagaih rayeuk. Meutuwah geukheun keu aneuk pajoh bu beuleu-leu aneuk meutuwah gata mangat bagaih rayeuk. Watèe ka rayeuk aneuk mi ayah sekalian, dipeusakét até ureueng syik geukira aneuk nyang durhaka. Bahkan Rasulullah mak neukheun lam saboh hadis, peue neupeugah lé Rasul, "Man lam yura wajhihi bi salasatin," Uroe kiamat singoh mak, esok hari neupeugah lé Rasulullah uroe kiamat, lhée boh bagoe manusia, jangankan meureumpok syafaat lôn neupeugah lé Nabi, jangankan meureumpok bantuan lôn neupeugah lé Rasul, hareuem kalon wajahku neupeugah lé Rasulullah. Teumasok nyang peurtama, ariqul walidaini, sidroe aneuëk nyang durhaka terhadap keudua-dua ureuëng. Aneuëk durhaka terhadap ureuëng syik, hana teuingat keu jasa mak ngon yah. Sidroe aneuëk muda, watée ka lheueh meukawen ka meureumpok peurumoh nyang lagak, peurumoh nyang tari. Hana teuingat lé keu ureuëng syik, ka tuwoe keu masakan ureuëng syik seolah-olah nyang mangat tagun bu, nyang muphom peugét makanan cuman inong jih. Keu masakan ureuëng syik hana lé teuingat. Kadang-kadang mak ka jiduek bak rumoh beutingkat empat, keundaraan serba mewah, hareukat martabat ka tinggi, aneuëk ka na saboh dua, hana lé teuingat mak keu jasa ureuëng syik. Seolah-olah watée jaroe ka kreueh mi ayah sekalian, hana teuingat lé nyang mantong leumah leumbut geugendong lé ureuëng syik. Keunan mak aneuëk meunan, nyan geukira mi aneuëk nyang daruhaka. Meunan cit sidroe aneuëk dara, ka lheueh geubri linto lé ureuëng syik, ka lheueh geupeuseunang lé ureuëng syik, geubloe pangkat lé ureuëng syik. Geukeubah hareuta lé mak ngon yah, wab ka meureumpok lakoe nyang ganteng, ka na aneuëk droe saboh dua, seolah-olah hana yum lé ureuëng syik bak jih. Kaya mi na aneuëk mak lam gampông tanyoe model-model nyan. Nyan geukira mi aneuëk daruhaka. Uroe nyoe tameu'ue mak bak blang, blang nyang geukeubah lé ureuëng syik hareukat mak ngon yah. Tameulampôh bak lampôh nyang geukeubah lé mak, nyang geukeubah lé yah. Uroe nyoe tacok hasil mi ayah sekalian tapajoh jeuet keu makanan dari hasil ureuëng syik keubah. Tapi mak bék lé tapeugah peulaén, bék lé tapeugah beukheun. Sigoe minggu sigoe mi ayah sekalian untuk dikirém samadiah keu ureuëng syik. 5000 péng kadang-kadang mak geuseudeukah keu ureuëng syik, teungku berbahagia. Han jitijeuet. Hana teuingat lé keu jasa ureuëng syik, nyan geukira aneuëk nyang daruhaka. Ka lakée doa mi ayah sekalian, bék tateumeung rasa lé geutanyoe. Padahai Allah neupeugah mi ayah sekalian, na lhée macam peukara mak di dalam donya, lhée boh macam peukara di dalam donya, tingkat takalon-kalon mantong. Takalon deungon peunoh kasih sayang. Takalon deungon meurasa weueh, meurasa sayang mi ayah sekalian. Nyoe mak nyang berbahagia, jeuet keu geupak phon desya tanyoe lé Allah. Nyang teuh mak takalon, nyang peurtama, takalon wajah ureuëng syik. Tangieng wajah mak, takalon wajah ayah. Tawoe sigoe-goe kadang-kadang meunyoe seurah ureuëng inong geulakée idin bak suami, "Bang, geupidin lôn siat, lôn keuneuk jak saweue mak siat u gampông." Geubeudôh mak jak saweue ureuëng syik, trok keudeh u gampông teungku, geukalon wajah mak, geukalon wajah ayah, meurasa sayang, meurasa weueh. Nyan aneuëk nyan mak ka geupeuamphon desya lé Allah. Mantong na ureuëng syik mi rumoh. Mantong na ureuëng syik, nyang na, na, nyang hana lé pula ka hana lé gaya mi. Nyang mantong-mantong na ureuëng syik mak meutuwah ayah nyang mubahgia, neukalon wajah mak, neutatap deungon tatapan kasih sayang. Bék jeuet geutanyoe mi keu aneuëk nyang daruhaka. Ladôm uroe nyoe meunoe mak sidroe-droe mak, watée ka na aneuëk droe geuh, peulom ka na cucoe geuh kadang, ka sibok ngon cucoe nyan, ka gabuk ngon aneuëk nyan, keu ureuëng syik droe geuh kadang teungku hana teuingat geuh lé. Nyan leubeh-leubeh mi puasa ukeue. Nyan kadang tanyoe i rumoh teumon tabuka puasa umi, ulak di ateueh meja. Nyang pajoh teumon buka puasa tinggai singoh mak, ipat awak lam geurupoh manoe ngon iték. Tapi ureuëng syik di rumoh mi ayah sekalian geubuka puasa kadang-kadang, jangankan makanan nyang geupajoh, kadang bu geubreuh hana untuk geutagun. Na aneuëk ladôm mi hana teuingat keu ureuëng syik. Nyang penting droe geuh mantong beuseunang. Nyan geukira aneuëk nyang daruha. Hana teuingat lé mi, 9 buleuen po ma meungandong. 9 buleuen po ma meungandong, udeb meusarong deurita. Geuhayôn gata geuduek di hayôn, geuuem ngon geucom aneuëk da. Sayang, bit sayang geutimang, geumanja. Óh raya sinyak kon malah seunang, malah peurunyang até ma. Susu nyang mak jok tuba balasan. bin sayang, racun nyang mak rasa sayang, bin sayang, racun nyang mak rasa. Cukup seudeh, cukup weueh keu mi, teukeudi meuteumeung aneuëk-aneuëk nyang durhaka keu ureuëng syik. Hana teuingat lé mak babah mantong leumie, watée ka kreueh babah aneuëk nyan rela dicarét ureuëng syik, lé rela mak diseuôt ureuëng syik deungon kata-kata nyang sombong. Nyoe mi ayah sekalian, hareuem kalon wajah Nabi singoh óh uroe kiamat mi. Nyang keujeuet mak ureuëng nyang meungandong, teukeudi gobnyan meuninggai sidroe ureuëng hamil, nyoe ureuëng inong nyan mak meurumpok pahala syahid. Nyang keupeuet, peue neupeugah lam kitab, teumasok ureuëng nyang meurumpok pahala syahid, ureuëng nyang geupeumulia lé Allah, ureuëng nyang tutong, tutong rumoh, tutong toko, tutong keudè, kadang hana meurumpok seulamat droe geuh, gobnyan-gobnyan pula ikot tutong sigoe-sigoe ngon apui. Mi, seandai jih teujadi di ateueh keuluwarga geutanyoe, ikhlaskan saja ureuëng nyan ka meurumpok pahala syahid. Ya, le mak teugolong ureuëng-ureuëng nyang meurumpok pahala syahid. Meutuléh lam kitab, teumasok sidroe aneuëk dara nyang beundum cinta. Nyang meuseu galak keu sidroe aneuëk muda, di gampông nyoe meuseu na sidroe aneuëk muda, nan geuh Bang Dola. Kok brat ganteng Bang Lam tuha nyan. Watée geukhém mantong reubah aneuëk dara gob, meunan lah kira-kira. Ék lat-lat geubak mieng beureuséh lagée ék lalak mieng tabaca. Miseue geumeuteueng meureuh dari lupa na. Jadi aneuëk dara nyang galak keu Bang Lam nyan, tapi hai peugah-peugah bak gob, ipeundam, igosok-gosok dada, iteudoe rumoh. Geupo, ya Allah, Bang Lam lé pajan gét, ya lakée lôn, nyang lakée lôn putéh baju putéh. Tapi hana peugah-peugah bak gob. Ipeutheun keuh cinta. Meunan cit seubalek jih sidroe aneuëk muda, meuseu galak keu sidroe aneuëk dara. Di gampông nyoe meuseu na aneuëk dara kok brat dari saboh. Tapi hai dijak peugah-peugah nyang aneuëk muda meutuah nyan, cuman dipeukheun sidroe sagai. Na ikalon bunoe watée jak mé beumuleut bak meuseujid, kok brat dari si adék nyan. Watée jak, watée gerak langkah, peukheun langkah mantong beureuséh lagée meuruwa ék trieng. Nyang kukirém saleuem saboh lé ék balah bak lamar lé ék tem ngon lôn, tapi hana peugah-peugah bak gob mi. Sidroe peundam-peundam di gam, hai dia peugah, pane dia peugah-peugah. Iji lagée hi Benyamin. Aneuëk dara kok brat dari, dia peugah lagu. Ipeundam, hana SMS, hana WA lagée awak nyoe, lalu ngon HP 24 jeuem. Tiga malam, poh 2 malam kali kirim SMS. SMS hanjeuet tabaca, hanjeuet taingat pih. Hampa bulan bintang bila malam di nur tiada kubayang dirimu, walaupun sejenak saja. Ladôm peugét pantôn lom, roti martabak di dalam piring indah terhidang di atas meja. Jikalau malam di nur kupeluk guling, suara kambing kupikir dinda. Jeuet cit di dara nyang teukhém teunang habéh geusok-geusok dada lom na soe kirém SMS. Padahai su kaméng tu jih jeuet cit jih. Pih hana peugah-peugah bak gob, cuma dipeundam saja. Teukeudi meuninggai nyan ayah sekalian, meurumpok pahala syahid. Nyang bék aba-aba, dek singoh thon barô, tajak utang di deungon bak ireuen. Gohlom trok bak ireuen, teungku trok keumala, bak nyang beukeun bak jalan beutôh, pam ipok lé becak bandua meuninggai. Nyan kon syahid meurumpok teungku, peusit syahid. Nuraka mu demi kan? Peusit hana ipeundam mantong. Nyang teukeudi meuninggai nyan ayah sekalian, meurumpok pahala syahid. Nyang keujeuet tanyoe bak malam nyoe nyang ka troh teukeunong nyan ayah sekalian, rayeuk pahala geubri lé Allah. Lagée ka lheueh takunjong 1000 droe ureuëng nyang sakét. Alhamdulillah, nyan ayah sekalian. Adak taduek lam abée, tatheun phon, rayeuk pahala geubri lé Allah. Leubeh-leubeh bunoe mak neutem peugét khauri maulud. Nyang uroe nyoe teungku cukup gencar ka dum mi. Ladôm peugah hareuem peugét maulud, boh-boh khauri, macam urusan peudeh peurayeuk uroe lahé Nabi, Nabi droe geutanyoe peurayeuk uroe. Nyang umi bék neudeungoe mak. Macam tu teujadi, nyang hina ulama cukup meukubu awih lam gampông. Anjing meudaingat bidang kuwot takalon ape weueh teuh. Nyoe mi ayah sekalian, bék lé geutanyoe mak teumasok deungon nyang model-model nyan. Mi ayah sekalian, nyoe bak malam nyoe neupeugét, bak malam nyoe neupeuduek dakwah. Droeneuh mak neujak bak teumpat nyoe deungon saboh tujuan mi nyang berbahagia, taharap uroe kiamat singoh beumeureumpok kalon wajah beumeureumpok kalon wajah Nabi. Malam nyoe teungku troh teukeunong, tiak peudeuh, tiak peuleumah bukti cinta terhadap Rasulullah. Mi, na sayang neuh mak keu Nabi? Neujaweueb lé, sombong that ureuëng beuah, ureuëng beuah hana sombong. Na cinta lé keu Nabi? Na, na cinta teuma keu Nabi? Na, na toh peunah neucinta-cinta? Nyang dara lôn tanyong, nyang tuha soe cinta lom. Mi, meunyoe kheun awak nyoe cinta na tanda, cinta na bukti, teuh bukti cinta. Jikalau cinta sudah bersemi, taloe sipatu rasa Indomie. Nyoe cinta ka meuleukat, ilôn rasa coklat. Nyan mi ayah sekalian, karena ka cinta, karena ka sayang. Contoh lôn tuan peugah, saboh rumoh tangga, sidroe lakoe geutanyong bak peurumoh geumeuseuet, "Dek, wan ban," geukheun lé lakoe geuh, "Na cinta dek keu lôn?" Nyan ureuëng inong nyang peukara cinta keu lé lakoe, dan ku teungoh-teungoh ateueh peuratah geugrôp, kutumpang keuieng-keuieng lom, soe peugah hana cinta keu droeneuh bang? Mantong bukti keu lakoe geuh, neu sinyang hai peuet boh ka lahé. Mantong kureueng cinta keu droeneuh, oh, kon nyan ladôm tuah nyang peukara sinyang limong teuk utama. Mantong cit lôn bi bukti lom bang, dek, tatreun bak dapu, dek, cawa ié kupi dua lôn cukup phét babah lôn. Gom ya nyan mudah bang, geutreun laju keudeh bak dapu, geucok glah saboh, geuleuni seu-uem mi dua neuk, geucok kupi dua boh sendok geuboh lam glah. Teunyata ka beuah tuah nyan teungku, trok sira ngon trok saka toe-toe geupeudua. Man mabök deungon mak deuh peurangkat geugrôp. Man kon tan kuri trok saka trok sira meurôh teuh geucok sira teungku. Dua boh sendok geuboh lam glah geujawa-jawa lé kak nyan geuintat keu suami watée geucéb lé lakoe teungku, teuhieng lakoe beureuséh lagée kambing jih mandrin. Geukheun sikrek lé lakoe geupoh soh sigoe roh-roh hai mai keudeh, hana leumah bukti cinta teuh buat duek ureuëng kupi poh 4 malam pada dua geuwoe u rumoh. Hana leumah bukti kon cinta hai jeuet cinta. Oleh nyan, ayah sekalian, saboh rumoh nyang laén meunan cit, sidroe peurumoh geutanyong bak lakoe geuh, "Bang, tapeugah nyan lé bacut, na sayang lôn bang keu lôn, na cinta lôn keu lôn?" Lakoe bagah-bagah geujaweueb, "Cinta lôn hai dek meutuah." "Hai lôn patéh lôn, hai ban patéh, jameun peuet geujok dara barô lé mak ku, meusaboh hana oke, nyang keuh ngon gata nyang ka oke." Alôn patéh bang taeu rumoh gob, teunang ié magun ngon yong ma Magic Khan. Dipeusasak ié ngon dispenser, inonton TV 24 inci, seunang luar biasa, iweng alat ngon blender, ilôn sapeue kutan bang meutuah mantong kutagun bu ngon geulepak teugom. Nan turi mak geulepak teugom. Mantong lôn tagun bu ngon geulepak teugom, meunoe-meunoe bang bak lôn tagun bu hana u apui, lôn yue apui, dua goe lôn yue apui, lhée goe kui teubiet geunteuk. Keureunteng ôk-ôk gapah giti-giti kubang keunong apui han kupatéh cinta neuh keu lôn. Karena sidroe lakoe mak sayang keu peurumoh teungku, geutreun geucok péng geusak lam kéh, u kota Sigli mak geubeurangkat. Jak beulanja alat dapu leungkap geupuwoe rumoh. Nyang mai Magic Khan saboh geupuwoe, dispenser saboh, blender saboh, moler saboh, trok bak tower geupuwoe rumoh. Keupeue tower teungku? Mangat paih sinyal peurumoh geuh. Kadang na ureueng inong uroe 20 keu nyoe teungku, ataupun uroe 19 nyang ka u likot, hana paih sinyal tu. Nan turi mak ureueng inong tan paih sinyal. Ureueng inong nyang pepek. Model ureueng inong nyang kreueh bangkeung bak likot, berarti ureueng inong kreueng ôk teungku cukup hék teumpat nami. Ladôm geupuwoe eungkôt poh 4 seupôt lé lakoe geuh, ka umpék-pék binuhat geupuwoe eungkôt poh 4 seupôt, di tanyoe hana buet laén, lé jaga-jaga eungkôt keudroe teuh. Ka salah. Singoh geupuwoe poh 6, poh 6 geupuwoe eungkôt ibang nyoe, bah lheueh tamanoe mantong habéh meulibô deulom, inoe hat geupuwoe eungkôt meudeuh daeu-daeu, ka umpék-pék lom, nyoe ureueng inong tan siat-siat. Nyoe pat siat-siat kana gata mangat paih siat di rumoh. Nyoe mi ayah sekalian, ternyata ureueng linto sayang keu peurumoh geupeuleumah bukti, ureueng peurumoh sayang keu linto geupeuleumah bukti, mi ayah sekalian. Ternyata mak meutuah malam nyoe nyang peureulée lôn kon nyan, cinta keu Rasul, sayang keu Nabi, inan beuna leumah bukti. Toh bukti cinta keu Nabi, nan turi mi. Nan turi bukti cinta keu Nabi. Na teungku pajoh beumulot, oh nyang gohlom beutôi. Mi cinta keu Nabi, Allah neupeugah, neusideungoe na droe-droe lam kawan. Peue neupeugah lé Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadar Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjada. Peue neupeugah lé Allah, Muhammad itu Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah. Wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, orang-orang yang mencintai Rasul, ureueng-ureueng nyang sayang keu Nabi, yang pertama, asyidda'u 'alal kuffar, yakni benci terhadap kafir, beungéh teuh keu kafé. Aneuk mak, na neudeungoe bunoe Teungku, lagu nyang ka lheueh neubeulagu lé, peue kheun, Teungku Musliadi Trienggadeng bunoe. Pakriban ka Islam uroe nyoe Teungku nyang berbahagia. Meurasa beungéh, geumeuntar até, umi ayah sekalian, adak jeuet singoh lé jeuet tacok peudeueng Teungku tajak tak saboh-saboh kaphé nyang nyan ni. Nyang keujeuet Abu Tu Blang Bladeh, Abu Tu Min nyang na di Blang Bladeh. Abu Tu, umi ayah sekalian, keu kaphé han neubi kheun bulé. Keu kaphé bék takheun turis. Keu kaphé bék takheun awak aséng. Keu kaphé bék takheun non muslim. Keu kaphé mak takheun neupeugah lé Abu Teungku, beurayeuk that babah ateueh kaphé. Apabila peureulée mi, beuipeue ya babah ateueh awak nyan, mangat meuhimeuen ci di awak nyan, hai mi. Uroe nyoe kiban cara tapeugah mak sayang keu Nabi, cinta keu Rasul, nyang jigalak lé kaphé mantong tagalak lé geutanyoe. Nyoe contoh umi ayah sekalian, peugét ulang tahun. Nyoe siteungoh akhé thon, kadang na aneuk teuteupuk meunyoe beureukan umu 3 thon, singoh ka meutamah 4 thon. Peugét ulang tahun, beumeucéh saban lagée ulang tahun kaphé. Lagée ideh bak lôn di Geumpang Teungku, ka abéh meutradisi ureuëng peugét-peugét ulang tahun tu. Nyang na-na péng geuôk peugét ulang tahun, umi ayah sekalian, cukup aneh, persis lagée ulang tahun kaphé. Ladôm Teungku peugét ulang tahun aneuk modern teut-teut lilin ni. Modern kheun-kheun lagu, lagu Happy Birthday to You kan na? Nyang cukup aneh ka nyan mak lôn kalon peungalaman ideh bak lôn. Padahai ureuëng Teungku bak ceurapée weuek thèe tinggai lagée gampông droeneuh cit. Peugét ulang tahun beubeureuséh lagée saban lagée ulang tahun kaphé. Nyang cukup kurang meunoe Teungku. Na aneuk 4 thon, peuet krek, teut lilin, lheueh teut yub, lheueh yub Teungku. Lé. Ladôm na aneuk miet 15 thon, 15 krek teut lilin. Ladôm na aneuk miet Teungku berbahagia, 25 thon, 25 krek teut lilin. Ladôm na ureuëng 30 thon, 30 krek teut lilin, lheueh teut yub, lheueh yub lé. Nyang keu nyan buet teupeu, nyang cukup aneh meunan Teungku. Di sampéng rumoh lôn na jak wa sidroe Teungku, 75 thon ka umu. Man 75 thon umu Teungku, payah geuteut lilin, sikhan moto céh peureulée. Ubena cucoe Teungku meusapat barô nyawa nyang Teungku, pok-pok jaroe teut lilin. Ladôm bunoe Teungku undang aneuk-aneuk gob u rumoh. Nyan aneuk gob uroe nyan sikula han beuet dan Teungku. Jak pok-pok jaroe u rumoh tanyoe, jak kheun-kheun lagu keunan. Lagu hana meuingat pih. Happy birthday to you lagu. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Nyang paih tasambong bacut. Happy birthday, Poco. Ai Teungku hawa dan kheun lagu nyang teugaga. Hanjeuet Teungku bék bak teut lilin mi. Pasti takheun, palalam lam ideh, ya mi. Kadang ka roh padé ideh mangat bék jak dulu. Ideh jeuet kheun happy birthday to you, beuraya su ngai dulu, hana masalah. Nyang bék mak beusaban lagée awak kaphé. Ladôm tiup lom lilin, tiup lilin, pok-pok jaroe, tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang. Nyan lagu. Nyaman patéh lôn teukeudi di gampông beuah, meumakan na nyang peugah ulang tahun nyan patéh lôn Teungku, bék lilin yub-yub bak aneuk miet. Peue cit tayub-yub Teungku, listrik. Nyoe keu lagu nyoe pok-pok jaroe ramé-ramé rumoh. Tiup listriknya, tiup tabalek. Nyan aneuk miet likot Teungku ibalek Teungku. Nyan kheun lagu nyan teuseuleuh dah saboh nyan mi. Meunyoe nyan hana masalah, nyang bék beusaban lagée buet awak kaphé mi. Kiban cit tapeugah sayang keu Nabi, cinta keu Rasul, bak babah. Ya. Bak babah sagai Teungku berbahagia tapeugah cinta keu Nabi, tapi pun hana leumah. Bék lé jôh tapeugah Teungku aneuk dara, watée pakai pakaian Teungku, pakaian artis. Pakaian kaphé tu meunyoe taingat pih, solu kurang jih di geunteng. Ya kan? Ilôn nyang cukôp hireuen kon nyan mak, lisôk luwa rat meunan Teungku. Lé na payah pakai mi makan lé thon. Na payah pakai mi makan lé. Ada pun iboh plastik lé thon Teungku. Kiban rat lé mi ureueng teukalon nyan mak. Ladôm nyang muda-muda, teukoh ôk. Aduen lôn nyang muda-muda lagèe mah, koh ôk beusaban lagèe ôk Ronaldo, padahai kan saban lagèe Cek Do. Cek Do sang-sang lagèe Abu Ada, ada wayah tu. Ladôm aneuk muda teukoh ôk Teungku garéh inoe lom. Angkeuh mang, beudôh mangahi Neymar main bola. Ha, keunan ladôm sôk luwa bonggol, keunong i luwa bonggol, pha itam lagèe pha saleh. Urat pha 19 bibèe taloe mi beudôh. Bila tapeugah ceureumen meuseujid deuh teungku lagèe-lagèe, ha, tapeugah. Macam mak urusan. Nyoe bèk babah tapeugah sayang keu Nabi, cinta keu Rasul, tapi buet hana leumah. Barô deuh cinta keu Rasulullah, sayang keu Nabi Muhammad mi, beubungéh deuh keu kafé. Nyan kalon bèk na ka kafé-kafé ka meusipreuk ureueng malam até, beubungéh demi keu awaknyan. Beumeuhi palak deuh lagèe thon ka likot Ahok pih peugah, jak beujahé Al-Quran, huköm nyang ka geugaréh lé Allah, kon bak jih, beubungéh teuma keu jih. Nyoe mi barô meuhi cinta keu Rasul, sayang keu Rasulullah. Mak berbahagia, pernah bak saboh uroe diajak kompromi lé kafé. Peue kheun lé kafé, "Muhammad, tanyoe sabe karu Muhammad, sabe dawa Muhammad. Adak jeuet bèk lé dawa, bèk lé karu Muhammad, dua deuh. I kamoe Muhammad óh uroe Minggu sabe, kamoe jak seumayang bak gereja kamoe, gata Muhammad seutôt kamoe. Dan óh uroe Jumat gata jak u meuseujid, kamoe Muhammad seutôt gata tamong u meuseujid." Nabi mak peue geutanyong, peue geujaweueb lé Rasulullah? Peue neukheun lé Rasulullah? "Wahai kafé, lôn han lôn ikot lagèe agama awak kah. Awak kah pih hai kafé bèk ka ikot awak lôn. Lôn han lagèe awak kah, awak kah pih bèk lagèe awak lôn. Lakum dinukum waliyadin," Rasul peugah, "Agama kah cok keu kah hai kafé, agama lôn cok keu lôn." Nabi mi han sagai-sagai geutem lagèe kafé. Nyang keujeuet mi ayah sekalian, nyoe akhé thon mi ayah sekalian, bèk galak-galak peugöt lagèe gob, tanyoe bah lagèe droe teumantong mi. Barô meuhi leumah bukti cinta keu Rasulullah. Ya, benci keu kafé nyang pertama. Nyang keudua Rasul geupeugah, "Ruhama'u bainahum." Maknanya, kasih sayang sesama Islam. Bèk bungéh-bungéh mak lam gampông, bèk paké-paké, bèk dawa-dawa teungku lam keuluwarga. Beumeugöt-meugöt, beumeujroh-meujroh. Bèk meuputôh-putôh hubungan sama dengan mi, ureueng nyang meuputôh-putôh hubungan silaturahmi, nyoe mi ayah sekalian, ureueng nyang hana leumah bukti cinta keu Nabi, beugöt akai, beugöt akhlak. Leubeh-leubeh umi lôn ngon linto seundiri mak di rumoh, ngon lakoe beugöt akai. Na gét mak akai ngon lakoe? Neuteu'oh lé, na gét akai ngon lakoe? Ilôn keuramat ku hana mak, meunyo neupeungeut nyan tika bak punggong deuk meulengket bèk lam-lam lé jeuet nyan. Na gét mak akai ngon lakoe? Gét. Nan jak beuet lé? Nan jak beuet mi? Nan jak beuet majlis taklim mak kan? Na geupeubeuet lé gurèe mak kitab Al-Yawaqit Al-Jawahir. Na, peue teuma mak asoe lam kitab nyan neupeugah? Neupeugah lam kitab nyan teungku, paleng awai tamong syeuruga ureueng inong singoh óh uroe kiamat, di antara laén ureueng inong nyang gét akai ngon suami. Ureueng inong nyang gét akai ngon lakoe, sabab inan mantong tanilai teungku. Meunyo ngon lakoe ka gét akai, ngon ureueng sampéng rumoh insya Allah gét cit. Meunyo ngon suami ka gét akhlak, ngon mak di rumoh ka gét cit. Meunyo ngon lakoe gét akai teungku, ngon mak tuan, ngon ayah tuan, insya Allah gét cit. Inan jeuet tatanda gaya mi. Tapi meunyo ladôm ureueng ngon lakoe brok akai meukurek maréng keuh bangkeue geumalikot, nyan hana peue taharap ngon gob gét gaya mi. Hai mi, bak saboh uroe, ureueng inong para sahabat jak meureumpok ngon Nabi, ngon Rasulullah. Peue neupeugah lé ureueng inong nyan, "Ya Rasul, lakoe kamoe cukup gasa-gasa, ya Rasulullah." Mi, linto para sahabat-sahabat jameun cukup gron-gron lakoe teungku. Kon lagèe lakoe tanyoe, ladôm batuk mandang teungku lagèe mieng cuping keu reutôk raga. Batuk. Aneuk-aneuk miet tai likot peugah neusiah hai jak beuet, yah kadang pura-pura jeuet yah. Yah ladôm teungku, nyan pih payah neupeugah beuh. Ladôm ureueng agam mi, yah that bak aneuk, hai takot beuh. Watèe uroe buet dok bak poh jaga, preh-preh saleuem gob uroe. Dong seupôt beungoh mantong bak sai. Ladôm keunan mak ureueng agam nyan, batuk pakon han beugrôn beuyo lé mi, bacut lagèe su sonyo. Batuk. Nyan aneuk miet mi hana jak beuet, bagah-bagah cok jak keurumu pruh baleh. Yo, itu yah. Nyoe yah ladôm teungku teuh batuk, batuk. Peugah lé aneuk, "Ma, mieng cupet ipat i yub turaga." Pane mieng cupet keu yah batuk. Nyan mi, linto para sahabat kok geurongkon ureueng. Geukheun lé ureueng inong, "Ya Rasulullah, lakoe lôn cukup gasa-gasa, ya Rasulullah, kadang cukup bingkeng-bingkeng, ya Rasulullah. Na nyang pernah geudeuet kamoe, na nyang pernah geupoh kamoe, ya Rasulullah. Pakriban cara, ya Rasulullah, lakoe kamoe beugét akhlak ngon kamoe? Pakriban cara, ya Rasulullah, lakoe kamoe beugét akai ngon kamoe?" Nabi neujaweueb deungon wajah teuseunyum, "Wahai peurumoh para sahabat, mangat lakoe gata gét akhlak, mangat linto gata jroh peurangui, watée lakoe gata geuwoe beuranggapat geupajoh bu, geupajoh makanan, gata beutatem duek di sampéng tapeungon suami pajoh bu." Nyan neueu, na pernah neupeungon lakoe pajoh bu. Ikab jilbab putéh jih peue ka buet habéh, ka geuduek teungoh beuleh. Nyan ka geumita sumbangan nyan. Mita sumbangan, Teungku. Mita sumbangan. Beumeulét-meulét neujak. Keuneuk meuseujid mi teungoh geupeugét mantong. Jok, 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 teupeu niet pahala keu ureueng chik, ya, mak? Ya Allah, dan ulôn tiep sumbangan 5.000 ataupun 10.000, pahala beudroe keu ureueng chik lôn. Nyan niet meunan, tapi bék jijok sumbangan 1.000, niet mantong guru neubék. Penting, ureueng mita sumbangan bacut-bacut geujak. Lôn tuwoe lôn sa hana teuingat meunan. Nyang ureueng mita sumbangan bacut-bacut geujak, nyang teungeut-teungeut cukéh lam kotak nyan. Nyan jaroe salah kotak, tapi kan cocok tayang kanan. Keu lheueh, oh, hana péng, mangat péng, mangat, mangat, mangat ngon lheueh mantong. Hana geubi pahala tiek na pahala lôn, kan? Ha, buka. Sabab jih leumpeu tuléh pahala lagée adak lam blok-blok-blok dan lheueh nyang jih meumpot di pahala. Peulom lam kotak geuh na. Kah, buka mi nyan keunoe lom nyan. Hai mak hai, na peureulée beugét akai suami. Wat paleng kureueng watée lakoe pajoh bu, neutem duek di sampéng. Na pernah geupeungon mak lakoe pajoh bu? Na teuôt lé, na pernah geupeungon lakoe pajoh bu? Nah, neuduek di sampéng mak sigoe-goe. Neutanyong bak lakoe nyan, "Ba, mi keu lakoe bang keuh?" Man ka tuha teupeu tamah siang ngieng teuk nek ba. Neuduek di sampéng neuraheueng icong iboh rumpang. Neukheun bak lakoe bang, na mangat kuah lôn tagun. Nyan pasti geujaweueb nyang ikeue droeneuh, "Mangat," padahai keunan sih. Soe mangat bang ngon kuah warok, mangat that kuah gata tagun, geuseuôt lé lakoe. Pajoh ju ku bang kuah, pajoh ju ku maén ibadat. Nyang geutanyong lé lakoe nyan adoe kuah, ijo that lagoe adoe peue gulée tapeugah. Oh, nyan phon gurundong bang. Kadang na ureueng inong mak hék geumita sayur hana meurumpok, hana mita, hana meurumpok gulée deungon phon gurundong geuluh dagong lakoe. Geupeugah lé lakoe man phon gurundong tapi geukheun bang bék le that peugah haba. Geulato ék pajoh ék rajoe, jép ju bang, jép pajoh nyang lam ukeue. Nan eu kaméng buk sampoe rumoh dayong kiban leugai lompat pageue. Phon gurundong pajoh, bék le peugah haba, pajoh ju. Nyan ureueng gurundong mak mangat. Mi neusitanyong bak lakoe neuh siat, neutanyong bak ureueng agam. Teukeudi meuseu sie manok neupeugét. Sie rusa mak neugrak bak linto geuh. Sidroe geupajoh bu teungku lagée peurampok ilét lé bajuri teungku. Lagée peurampok ilét bajuri. Lagée peurampok ilét teungku. Sidroe geupajoh bu lét, lét, lét lagée mie batah iku. Mie nyan sidroe geupajoh bu, mangat. Beusie rusa that mak hana mangat, tapi meunyo na droeneuh sampéng teungku, beukareng jiteumeung bu sang-sang, sie manok bak babah, han padé mie. Ladôm polong roh mak kana yong ma mejik kham dai peugah lé Cina lôn sapo. Nyan lakoe dai pajoh bu teungku keunan lam trok nyang yak deungoe yong droe. Ladôm dai pajoh bu mi ie rah roh dan pacok, ék gét akai lakoe mi. Nyang keujeuet paleng kureueng mak mangat gét akai suami, duek di sampéng watée lakoe pajoh bu mak, neukalon ateueh wajah suami. Meurumpok pahala geubri lé Allah. Kaya mak kan? Beuneutem peungon lakoe mak neuduek di sampéng. Leubeh-leubeh teungku nyang berbahagia, keu lakoe neukheun nan beugét bang neukheun. Nyan meunyo roh neukheun bang mi ayah sekalian, nyan lakoe mak diék bahô luar biasa. Geujak keureuja, hana payah lé teungku, geujak keureuja keudroe. Peue lom neutem kisbai. Na tom neukisbai mak ateueh lakoe. Neusi neukisbai lagée nyan teukeudi lakoe ureueng EU lagée keu mak deungon EU. Hana riap tem neukisbai, neu-eu aneuk miet hana i rumoh sigoe-goe, kadang ka siap jak keureuja. Ka siap meuseujih peukheun, umpang careumoh inoe lam geuti, ka siap catok ateueh bahu, parang bak jaroe, keunong luweue dinas peutanian luweue gangka sapeue. Geubeudôh geubeurangkat lhée boh langkah geujak, neuhôi sigoe, bang neungieng neuh likot geu-eu deuk neupeugét, neukisbai. Nyan meunyo roh neukisbai mak, meunyo lakoe neugeujak u blang teungku, meunyo beureukat geuceumatok, meunyo beureubahagia poh 12, pruet woe u rumoh. Hai ceumatok teungku, meunyo roh neukisbai mi, sikhan-khan meunjeng leukang tanoh hana geukira. Pakon luar biasa mak bak droeneuh. Nyang keujeuet neupeuék seumangat teungku, ureueng agam seunang ureueng agam, bahagia ureueng agam, teuga ureueng agam, tok gara-gara ureueng inong ngon padé mi. Ai mak ai keunan neueu lé nyoe, na tom neukalon awak main bola. Na tom neujak u lapangan, neueu aneuk muda beuah main bola teungku. Meunyo roh aneuk dara nonton bola, aneuk muda beuah mak bak jipeukilék bola, meuansab lapangan ngon padé. Pakon aneuk dara nonton? Nyan ladôm teungku hana meurumpok pulung lam gon gob, lam gon droe jadi pulung. Eh, peunonton bereh. Ladôm hana meuteumé bola teungku, pha-pha pun jadi sipak. Nyang penting makna sipak keumaaki ka bereh. Sabab pakon peunonton paih, tapi meunyoe roh ureueng tuha-tuha nonton bola, nyan nyang mudah bah, teumaén bola teungku, bah ya cok bola ngon meuninggai droe teungku lapangan. Nyang keujeuet neubri seumangat lakoe mi. Mi, neupeugah lam kitab Al-Yawaqit Al-Jawahir, paleng awai tamong syeuruga ureueng inong, ureueng inong nyang gét akai ngon suami. Dah gét akai ngon lakoe mak di antara laén, lakoe geupajoh bu, neutem peungeut lé droeneuh. Óh lheueh saboh treuk, paleng awai tamong syeuruga ureueng inong singoh uroe kiamat, ureueng inong kana suami, watée geumeungui hana geuniet keu gob. Keu soe cit geuniet? Keu suami droe di rumoh. Nyan kaya mi. Lheueh neumanoe sigoe-goe neupeucantik diri keu lakoe neuh. Neudong dikeue ceureumén, neucok jilbab warna mirah neupasang bak ulée mikot, neucok bajée warna kuneng neuboh bak badan, neucok rok warna biru neuboh bak, peue kheun, bak tuboh. Neukheun sikrek, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka lagée cundoi tubohku, ya Allah. Hana lôn niet keu gob, ya Allah, keu suami droe ku di rumoh." Nyang penting lakoe seunang, ya mi. Ataupun sigoe-goe mak meuseuen neupakée minyeuk wangi, "Ya Allah, lôn peuwangi tuboh lôn, lôn boh bodak, ya Allah, bak mieng lôn, lôn peumirah bibi lôn, ya Allah, lôn boh minyeuk wangi bak tuboh lôn, hana lôn niet keu gob, ya Allah, keu bang phon droe lôn di rumoh." Kadang lakoe bang Saiful nang mak bang phon geukheun mangat droe. Adapun keu meunan, "Ya Allah, lôn peuwangi tuboh lôn, ya Allah, lôn boh minyeuk mangat bée bak tuboh lôn, lôn peumirah gincu, lôn boh gincu bak bibi lôn, ya Allah, hana lôn niet keu gob, ya Allah, keu bang bo droe lôn di rumoh." Kadang lakoe boneng. Mangat droe na geukheun habéh, geukheun bang bo, alhamdulillah, ka droe mi mak kan. Mi bèk yakin lôn tanyong sikrek, soe neutueng lakoe nyang ganteng nyang hana seutia, ngon lakoe nyang boneng nyang cukup seutia, soe piléh mi? Nyan sabot beupah lé, kan deungoe dah, mak ai, lôn tanyong sikrek. Soe neutueng lakoe nyang ganteng hana seutia, ngon lakoe nyang boneng nyang cukup seutia, soe neupiléh? Ka jeuet, meusaboh hana piléh. Ka jeuet nyang boneng nyan kaya mi. Nyoe keu lôn nyang pukra ureueng boneng nyang na i gampông bah. Bang ipar lôn boneng di mai gampông. Tapi cukup gét kai bai-bai roh ureueng nyan. Mi, pada teupeu mak ureueng inong teukeudi meurumpok linto boneng, alhamdulillah aman lam tangga mati mi. Aman daripada pencurian, aman daripada perampokan. Nyan peurampok hai ék rumoh, pancuri hai cu hareuta. Sigoe-goe ék rumoh droe mak meuseu bang bo teungeut di sampéng droe. I kamoe boneng teungku lam teungeut hana ék-ék dikhem sabe kamoe. Peurampok ya trép diturot, oh, bèk hai. I kalon peujaga dikhem mantong. Ya trép hana jadi cu hareuta, aman droe demi kan? Nyang keujeuet nyoe mak keu lôn pucok, keu lôn pucok lôn. Teukeudi neuteumeung lakoe nyang ganteng, nyoe HP mak sigoe-goe neupeurintah teungku. Neucu HP sigoe-goe neukalon, na nyang boi selingkuh lam HP. Sabab le dah ureueng agam ganteng umi, keubah na boi selingkuh lam HP, an patéh mi. Nyoe keu lôn pucok mak lôn pucok lôn teuka. Nyang ureueng agam nyang cara selingkuh hana gét keubah meuseu nan aneuk inong meuseu Fatimah, hana gét tuléh dek phat kasiku. Geutuléh korek geutuléh. Teutelepon ngon ie droe. Nan meuseu Intan, Kodim geutuléh. Nyang meusi telepon mak Kodim teubiet nan, jeuet gerak droeneuh. Meutamah ie, "Bang, bang, Kodim telepon, nangkak ju, bang. Nangkak ju, bang." Ibu ie droeneuh mak nyang keujeuet ayah sekalian ka jeuet ngon bang boneng, dai penting mak bahagia mi kan. Peukara watèe geutuwah awai teupeh ngon igoe, hana masalah. Dua boh sinyak, lhèe boh sinyak ka trok, taboh igoe palsu ka ganteng mi kan. Mak tuah nyang penting kan beugöt akhlak, beugöt akai mi ayah sekalian. Nyan, watèe neupakèk minyeuk-minyeuk wangi umi, neuniet keu suami droe, bèk neuniet keu gob. Hai teungku, peue tapakèk teungku, lakoe lôn cukôp kriet teungku, han tem bloe sapeue mi, mi han tem bloe sapeue mak, nyang penting tuboh beumangat bèe. Sabon B29 neuboh. Ada leubeh-leubeh bak rhah pingan, rapok lam ulèe ju. Tamong lam kama, trok lam kama, teuh lakoe, pat bèe pingan adoe, pat bèe pingan. Neupleueh jilbab, neuhaya ôk watèe keu nyoe pat bang bak ulèe kèe bèe pingan peugah. Sampoe sigoe minggu ka habéh, bloe peugah kuyue bloe hana deungoe, com bèe ôk bèe pingan. Ai teungku, bèk lé neupeugah sabon B29 cukôp krisis teungku, teungoh musém lam hana sapeue na teungku mi, sabon B29 hana mi kan, jak u likot moh keunan ôn sikèe pileuen. Dan boh lagèe seuuem, mangat ikôt kolesterol keunan mi. Nyoe bèk lagèe seuuem neuboh neuupa-upa lam ôk neuboh, neupeujra lakoe-lakoe meunan. Tamong lam kama haya ôk, dai lakoe pat bèe musang, adoe pat bèe musang. Neupeuleumah baroe bak ulée lôn bang biang meusa. Empat bak ulée nyoe biang meusa. Ka lôn peugah, sapeue sigoe minggu ka abéh 70 hana deungoe rasa hai debu. Neupucok ôk khém boh teuh mi. Na lakoe ladôm mak payah tapeujra. Lakoe keunan ladôm lakoe teungku. Keu ié kupi mamèh hawa. Saka beuh-beuh. Keunan mak lakoe ladôm nangka hawa ié kupi di malam. Saka hana meunan ko mi. Nyang tapeujra lakoe meunan teukeudi na lakoe kriet mak meunan mi keudroe pajoh mangan-mangan. Hawa ié kupi mamèh hana ko saka ngon hira mak meucawa. Masen ka meukeumah nyan. Tapi nani lakoe lé kadang beda darah tinggi maté ni daleh makan. Nani nyang keujeuet mam droe ayah umpama nyang penting trok beugét akai, beugét akhlak. Nyan, leubeh-leubeh nyan ayah sekalian, mangat teunang lakoe, mangat gét akhlak lakoe, mangat beudah linto rumoh, droe mak beugleh. Bèk meuglatuh mi gaya lé. Ladôm na ureueng inong mak yôh dara-dara gleh geude. Watèe ka na siak dua boh teungku, ka lagèe hi nèk lampir rumoh. Watèe geuwoe lakoe sigoe-goe, watèe geu-eu ngon daster warna kunèng, hana geusot-sot. Beungoh daster nyan jak putôh èk siak teungku, lheueh putôh pimpeuh siak meusyik èk ceurit, rahôh bak daster meutuwah warna kunèng nyan. Óh lheueh nyan tagun bu, meusyik kunyét, meusyik aweueh, rahôh bak daster nyan. Pokok jih daster kunèng hana geusot-sot. Trok bak ayat tamong lam keulumbu teungku, mantong daster kunèng, ék beutah lakoe. Sorry dodi, mak hana si nyan. Lakoe teuh nama ka poh 10 malam teungku ka alasan nyoe bak nonton bola ma inan. Padahai keu nèk daster ka lam keulumbu. Nyang teubiet geujak mudai teungku poh 4 dua. Teungku sigoe-goe pih, pintoe teungku han ketok-ketok takot jaga daster hai keumalan. Geutamong lam keulumbu, bacut-bacut, bacut-bacut, teungku geutilak keulumbu, bung, geuh jaga daster teungku hai keumeureusan na. Nyang keujeuet mak tuah ayah bahagia, akhlak beugét. Bèk tapeugah-peugah mak salah lakoe. Kadang droe teusalah. Begitu si ureueng agam berbaik, kalon akhlak Nabi. Pakon Nabi nyan ayah sekalian, poh 1 malam mak teuingat Khadijah, poh 1 malam geuwoe. Bak meuseujid lheueh suboh teungku, bagah-bagah neuwoe rumoh. Akhlak Khadijah cukup gét. Bak saboh malam mak Nabi neuibadat, neuseumahyang Nabi lam meuseujid. Watèe neukalon jeuem paih tiep poh 1 malam, bagah-bagah Khadijah, oh, beukeun Nabi geuwoe rumoh. Karena teuingat Khadijah, Khadijah gét akhlak. Nyang cukup aneh mi peuranggai Rasulullah, maka jih wajar mak meutuléh lam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Lam bermakna sungguh, kad bermakna sungguh, sungguh-sungguh keubiet-keubiet bak diri Rasulullah uswatun hasanah, contoh teuladan nyang baik. Peue contoh teuladan nyang baik bak Nabi? Nabi neubeudôh neuwoe rumoh. Jiôh kon Nabi neukalon rumoh geuh panyöt kalén. Jiôh Nabi neukalon pintoe ka teukunci rapat, Khadijah ka teubuai di alam mimpi. Akhlak Nabi bak malam nyan umi han kotok-kotok pintoe lé. Pakon takot meuganggu Khadijah teungeut. Pakriban cit akhlak Rasul bak malam nyan, sikrek ija rida nyang na bak bahu Nabi, neuleueng bak babah pintoe, lam abée Nabi neuéh. Lam angén Nabi neuéh, umi ayah sekalian. Han kotok-kotok pintoe lé takot meuganggu Khadijah teungeut. Na gét mak akhlak Nabi. Neujaweueb lé, na gét akhlak Nabi. Na saban ngon akai lakoe droeneuh. I lakoe tanyoe ladôm teungku kon bak meuseujid geuwoe, pat cit geuwoe bak poh jaga. Geuwoe jak péh ék nam ngon ék lhée. Nyan trok rumoh ladôm lakoe teungku, bék ôk teulat tabuka pintoe, ensel pintoe mak, ilakée di. Nyan lakoe nyang brok-brok akai lam gampông mi, sampai trok Anwar B20, maté keu cukôp trép nyan tuan. Ipok lé becak dua geu, hei cupu na meulhée. Ada abée-abée keu mantong udeb, hana maté-maté. Nyang keujeuet meunyoe kheun ureueng, ureueng ateueh nama gét akai siat ka cok pulang lé Allah. Nyang brok-brok akai cukôp trép maté, keunan kheun ureueng. Lagée-lagée lakoe nyang brok akai trép maté. Ai mi, Khadijah hana, Nabi Muhammad cukôp gét akhlak. Khadijah ternyata amat berbahagia. Meunyoe malam-malam nyang ka likot mi, awai-awai that geubeudôh. Tapi aneh bak malam nyan, meunyoe beureukan Khadijah teuk berbahagia. Watée geutiek jaroe nyang uneuen keunong dada Rasulullah, leupie jaroe lagée geusak lam kulkas. Tapi aneh bak malam nyan, watée geutiek jaroe teuk berbahagia, hana lé keunong dada Rasulullah, laju keunong fa peurata. Teukeujot Khadijah sikrek teuk berbahagia, "Ii, keumana lakoe ku?" kheun. Hana meuho linto. Nyang neukheun Khadijah cukup bahagia mi. Dua boh linto laén ka geukheun lé Khadijah. Hana pernah bahagia lagée di sampéng Nabi Muhammad. Meunyoe di sampéng Nabi Muhammad mi, tingkat jaroe nyang uneuen mantong geutiek di ateueh dada Rasulullah, lagée geusak jaroe lam kulkas nyang dum leupie tuboh. Man siwoe rumoh malam mak, neutiek jaroe sigoe di ateueh dada lakoe droe, na leupie tuboh. Meunyoe kon lagèe neupeuduek jaroe di ateueh meusén toh lhèe tôp, geudam geudum dada. Tapi Khadijah nyan ayah sekalian neubeudôh bagah-bagah, neubuka pintoe, watèe neubuka pintoe neukalon Nabi Muhammad neuék. Rasulullah bagah-bagah geubeudôh. Jaroe Nabi Muhammad nyang leumah leumbut neugeusok bak bahu Khadijah. Khadijah awai lakèe meu'ah bak Nabi Muhammad, Nabi Muhammad awai lakèe meu'ah bak Khadijah. Nyang lhèe peugah teungku, meuawai-awai lakèe meu'ah. Hana neupakè-pakè. Tapi pakon tanyoe uroe nyoe ladôm teungku nyang berbahagia, poh 2 malam geuteumampa geuteumupu. Ladôm ka jeuet lah mi peurumoh gampông nyoe, mi ayah sekalian, nyang tem saba malèe geuteupakè-pakè poh 2 malam, pike lé gob putra hansép, geurok ie mata geukheun sikrek meunoe. Dulu segenggam emas kau pinang aku, dulu sejuta janji kau pinang aku, namun sekarang yang kurasakan hinaan dan cacian. Kemudian bak muka, lihatlah tanda merah di pipi bekas gambar tanganmu, sering kau lakukan bila kau marah menutupi salahmu. Weueh até peurumoh ka lagèe sibin weueh até. Nyan tanyoe, tapi Nabi hana geupakè-pakè, mak tuha nyang bahagia nyang paléng peugah, meuawai-awai lakèe meu'ah. Nyan dum akhlak Rasul. Nyoe mi ayah sekalian, ngon linto beugöt, ngon peurumoh beujroh. Barô mi ayah sekalian na bak geutanyoe ruhama bainahum, kasih sayang sesama Islam, saboh bukti cinta terhadap saboh bukti cinta terhadap Rasulullah. Nyang keulhèe saboh treuk Nabi, Allah neupeugah, bukti cinta keu Nabi, rukkaan sujada, yakni ureueng nyang selalu rukuk dan sujud. Ureueng nyang han sagai-sagai mi geutinggai seumbahyang limong boh lagèe teungku kata-kata sambutan peugah bunoe mak gurèe geutanyoe peue neupeugah. Nyan habéh dakwah beuna perubahan keu mi. Nyang bèk tapeugah-peugah dakwah hana manfaat. Ya, jawaban, dumna dakwah manusia kadang-kadang mak beu seumbahyang. Dumna dakwah manusia kadang-kadang paléh hana jak beuet, peulom hana dakwah sekalipun. Paléng kureueng deungon na dakwah mi, syiar leumah. Aneuk geutanyoe mak timbul tanda tanya. Pakon abu-abu kamoe jameun watèe peukheun buleuen Maulud, neupeugöt khori Maulud, neupeuduek dakwah, teuntèe saja generasi geutanyoe singoh mi han jibeuh mak buku lagèe nyoe. Nyang keujeuet aduen-aduen lôn, lheueh dakwah nyoe, mari ramaikan masjid di kala maghrib. Aduen-aduen lôn nyang gohlom-gohlom jak bak teumpat pengajian, lheueh peugöt dakwah ukeue jak beuet. Mi nyang hana-hana jak beuet, hana jak bak gurèe, lheueh dakwah singoh beudôh jak beuet. Meunan cit abu-abu, ureueng chik-ureueng chik lôn tuan nyang agam-agam. Meunyoe broken kadang hana jak beuet, nyoe lheueh dakwah mari tajak beuet. Le that-that mak pahala jak beuet. Mi, neupatéh mak le pahala jak beuet. Hai, sahabat Nabi yang bernama Abu Dzar. Bandingan pahala jak beuet deungon dikna. Mi sahabat Nabi yang bernama Abu Dzar, gobnyan nyoe mantong teuga, nyoe mantong muda, geuseumbahyang sunat mi siuroe 1000 rakaat, simalam 1000 rakaat, sama dengan ibadah gobnyan mi 2000 rakaat, siuroe simalam, mi ayah sekalian, geuibadah, geuseumbahyang, geurukuk sujud kepada Allah Taala. Watèe Abu Dzar nyan mak ka leumoh, gobnyan ka tuha, ka sakét. Jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, peue teuma ya Rasulullah nyang jeuet keu imbalan ibadah lôn, nyang jeuet keu saban ibadah lôn, nyang sama nilai ibadah lôn, ya Rasulullah? Lôn uroe nyoe ka leumoh, han ék lé lôn seumayang 1000 rakaat watèe uroe, han ék lé lôn rukuk sujud 1000 rakaat watèe malam, ya Rasulullah. Peue teuma nyang jeuet keu geulato ibadah lôn, ya Rasul?" Nabi neujaweueb, "Wahai Abu Dzar, sahabat lôn, meunyoe gata ka leumoh han ék lé taseumbahyang 1000 rakaat watèe uroe, 1000 rakaat watèe malam, uroe nyoe Abu Dzar beudôh gata jak duek bak teumpat majlis taklim. Nyang saboh watèe gata taduek bak teumpat majlis taklim, geubri pahala lé Allah lagèe taseumbahyang 1000 rakaat watèe uroe, lagèe taseumbahyang 1000 rakaat 'oh watèe rayeuk mak fadilah Nabi lé Allah." Nyang keujeuet umi, bèk beu-beu jak beuet, bèk beu-beu mak jak bak majlis taklim, rayeuk pahala geubri lé Allah. Kadang-kadang ibadah laén dikureueng tanyoe mi, beudôh jak beuet, jak tuntut ileumèe. Óh lheueh nyan mak ayah sekalian, trok keudeh bak teumpat beuet, takalon di ateueh wajah gurèe. Ya Allah neupeugah lagèe haba neupeugah bunoe, kalon wajah ureueng chik geupeuampôn desya, kalon wajah gurèe nyoe pula geupeuampôn desya lé Allah. Nyang keujeuet mi keu gurèe bèk kheun-kheun, keu teungku bèk kheun-kheun, leubeh-leubeh keu ulama. Uroe nyoe mak peue Yahudi manusia ka teuga beubagaih, keu ulama diteujeuet kheun, keu gurée diteujeuet kheun, mi ayah sekalian. Nauzubillah min zalik, manusia sesat, nyoe mak meutuwah. Padahai takalon mantong wajah gurée, takalon mantong mak wajah gurée teuh, geupeuamphon desya lé Allah. Nyang keujeuet mi, bék beu-beu jak, bék beu-beu jak beuet. Peudeuh aduen lôn, rukkaan sujada, selalu rukuk dan sujud, bék tinggai-tinggai seumayang limong boh, nan seumayang mi. Nan seumayang. Nan seuôt lé, kata keu nyan. Hana treb lé dakwah jok treuk gai, nan seumayang. Nah, bék pre-pre mak seumayang. Leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong cukup mulia mi neutem seumayang. Rasul neupeugah, "Tadkhulul jannah min ayyi babin sya'at," neupeugah lé Rasul. Bak lapan boh pintoe syeuruga ureueng inong teukeudi mak geutem peubuet peuet boh peukara. Nyan bak lapan boh pintoe syeuruga teungoh neutamong tanyong galak droeneuh. Peureulée teupeue mi? Peureulée teupeue? Lôn teupeue mak hék that peureulée peugah keu ureueng mulut neupeumulia jamé, neuundang fakir miskin. Tapi malam nyoe mi, lôn bi iéleumé bék udeb keu droeneuh. Neutem jaga mak peuet boh peukara mantong teungku. Bak lapan boh pintoe syeuruga neupeugah lé Rasulullah teungoh neutamong tanyong galak droeneuh. Nyang peurtama, al-mar'atu iza shallat khamsaha. Nyang keudua, wa shamat syahraha. Nyang keulhée, wa hafizat farjaha. Nyang keupeuet, wa ata'at zaujaha. Na muphom mi? Na muphom? Na muphom mi? Pike lôn geupeue ni. Padahai geupeugah seumangat, nah, alhamdulillah, dia geupeugah. Mi, na muphom? Peuet boh peukara. Peue neupeugah nyang peurtama, al-mar'atu iza shallat khamsaha. Ureueng inong nyang geutem jaga seumbahyang limong boh, bék beu-beu mi seumbahyang. Limong boh watée mak tapeubuet, bék geukira teuh ureueng nyang munafék. Teuh ureueng nyang munafék, geuteupeue droe wajéb seumbahyang, tapi seumbahyang geuabal-abalkan. Rela bak geumita péng 50 ribée watée uroe geutinggai seumayang, rela bak geumita péng siuroe 100 ribée, rela tinggai seumayang. Nyang geukira ureueng nyang munafék. Droeneuh ureueng inong neuteupeue buka aurat huköm jih hareuem, bungkôh aurat pakai bajée hana gét huköm hareuem, tapi neupeuka-peuka mak neupeubuet-buet. Nyoe mi geukira lé ureueng nyang munafék. Ureueng nyang munafék uroe kiamat singoh teungku, payah taeu di blang padang mahsyar mi, kaki ke atas, kepala ke bawah. Nyang neueu mi ayah sekalian, nyang keujeuet mak, bék sagai-sagai neutinggai seumayang. Watée tapeugah peukara tinggai seumayang hana meucéh di ateueh ureueng inong mantong. Teumasok bandum-bandum ureueng agam nyang ka wajéb seumayang, teumasok lôn tuan nyang peugah. Lam kitab mak neupeugah, saboh watée mantong neutinggai seumayang lam keuadaan neuseungaja, uroe kiamat singoh payah taarong laôt neuraka seulama 4000 thon. Saboh watée tatinggai seumayang lam keuadaan taseungaja, uroe kiamat singoh payah taarong laôt neuraka seulama 4000 thon. Seumeuntara thon akhirat hana saban ngon thon donya mi. Sithon di akhirat teudiri pada 4000 buleuen, sibuleuen di akhirat teudiri pada 4000 uroe, siuroe di akhirat mi singoh saban lagée sithon umu donya. Aci teubandeng mak, siuroe di akhirat singoh saban lagée sithon umu donya. Na treb mak bandengan jih jiôh. Nyang keujeuet umi bék sagai-sagai neutinggai-tinggai seumayang. Bacut haba lôn peusan bak rakan muda-mudi nyang inong atau agam, ingat keu peusan Nabi, bék cot tiek bang seumbahyang. Ringan that óh tapike, bék sampe syaitan peudaya, bék sampe syaitan peudoda. Bék sagai-sagai mak tatinggai seumayang. Nyang keujeuet lheueh dakwah umi mari, seumbahyang nyang tinggai mak beutatem kaza, seumayang nyang akan neukeue bék lé tatinggai-tinggai. Sabab lam kitab Tanbihul Ghafilin neupeugah, peue neupeugah lam kitab nyan, saboh watée tatinggai seumbahyang, saboh nan geutanyoe meulhat bak pintoe neuraka Jahannam. Dua boh watée neutinggai seumayang, dua boh nan geutanyoe meulhat bak pintoe neuraka Jahannam. Lhée boh watée tinggai seumayang, lhée boh nan geutanyoe umi meulhat bak pintoe neuraka Jahannam. Ci teupuk dada mak maséng-maséng. Ci tanyong bak droe keudroe maséng-maséng. Deb na ka seumbahyang nyang tatinggai? Padum nan, padum boh ka nan geutanyoe meutitik bak pintoe neuraka Jahannam? Nyoe mak jawaban bak diri pribadi maséng-maséng. Neutanyong bak lôn, "Hai Teungku, na manfaat dakwah malam nyoe Teungku?" Lôn keuneuk teupeue, pakiban cara nan teuh nyang ka meulhat bak pintoe nuraka Jahannam nyan beugeupeuleueh lé Allah, beulhé inan nyan. Mi, meunyoe na tajak beuet gurée neupeugah, beuneutem kada seumbahyang. Nyang keujeuet mak, saboh watée takada seumbahyang, saboh nan geutanyoe lhé bak pintoe nuraka Jahannam. Dua boh watée neukada seumbahyang, dua boh nan droeneuh lhé bak pintoe nuraka Jahannam. Andai kata, mi ayah sekalian, saboh neuseumbahyang, saboh neukada seumbahyang, saboh neuseumbahyang ukeue, saboh neukada seumbahyang, nan teuma lhé bak pintoe nuraka Jahannam. Watée hana lé nan tanyoe bak pintoe nuraka Jahannam, jeulaih-jeulaih tanyoe singoh mi tamong syeuruga, ka ya mi. Na galak lé mak keu syeuruga? Na galak keu syeuruga? Itu ulée na galak keu syeuruga. Galak, seumayang beu. Ngon lakoe akai keudroe. Kiban seumayang, kiban tamong syeuruga mi. Nyang keujeuet bèk beu-beu mak neuseumbahyang, nyang keujeuet mi, payah tageusok dada takheun, "Alhamdulillah, ka thon 2020 singoh, tanyoe mantong geubri umu panyang." Ni kan? Seumayang meutateueb kata nyang akan ukeue bèk lé tatinggai-tinggai. Meunyoe beureukan peurangui brok, meunyoe beureukan beukheun akai hana gèt, taubat. Meunyoe beureukan meuseu galak-galak SMS, na teupeue mak SMS? Senang melihat orang lain susah, susah melihat orang lain senang. Nyoe piôh. Bèk ladôm teuh geubloe kulkas gob tanyoe sijuek. Gob bloe kulkas tanyoe sijuek, urusan di pikiran. Ladôm keunan teuh ipo kulkas gob ka sijuek. Pakon nyang awam lima-lima dan sijuek, pakon sijuek, gob ka ibloe kulkas. Peue urusan tanyoe mak sijuek, gob péng-péng droe leumpeu droe. Ladôm keunan mak lam gampông neu, gob bloe kulkas tanyoe sijuek, gob trok linto barô neu, tanyoe han deungon, gob peugöt preh rumoh, tanyoe pot tembok, gob bloe oto, ka maté. Nyang geukheun mi, ureueng SSS, ureueng brok akai. Bèk ureueng brok akai nyan peugah akhlak. Bèk urusan gob bloe kulkas, tapi alhamdulillah, kadang teunoh lé cukup keu uroe kadang. Bèk lakèe éh maté sini ibi. Mam nyang brok akai éh maté lakèe. Teuta gob dan hana khém-khém deh, nyang bèk meunan lagèe mi. Beugöt akhlak beugöt akai. Ya, leubeh-leubeh mak ayah sekalian, ureueng inong nyang neutem jaga seumayang, bak lapan boh pintoe syeuruga geutamong singoh. Nyang keudua, ureueng inong nyang seunang até itamong buleuen suci Ramadhan. Ya, seunang até berpuasa. Nyoe mi abéh buleuen Maulud meurumpok puasa. Nyoe neukalon mak masjid cukup lagak, meunasah cukup indah mak ayah sekalian. Bèk lagak masjid mantong indah meunasah mak, seumbahyang tarawih hana. Seunang até itamong Ramadhan teungku kon gara-gara le kueh. Ladôm ureueng seunang até ka meurumpok ngon buleuen meukanan-meukanan lom. Macam lom kueh kon. Peusit seunang até itamong Ramadhan teungku, na tarawih lam Ramadhan. Ya mi. Adak malam singoh meuseu hawa na keuneuk seumayang tarawih hana lam buleuen laén, tok lam Ramadhan. Óh lheueh nyan lam Ramadhan na Lailatul Qadar, taibadah beumeurumpok Lailatul Qadar. Simalam taibadah bak Lailatul Qadar lagèe sithon buleuen nyang laén, lagèe 1000 buleuen-buleuen laén bak ibadah. Nyan dum bandingan pahala geubri lé Allah. Óh lheueh nyan lam Ramadhan mak tameuseudeukah saboh tajok 10 geubalah, lam buleuen laén minggu han teuntèe meurumpok meunan. Peulom tameuseudeukah keu ureueng syik lagèe haba tapeugah meunoe. Ya mi, óh lheueh nyan mak nyang meutuwah, ya lam Ramadhan teungku nyang berbahagia, meurumpok Lailatul Qadar, nyoe mak seunang até Ramadhan. Ureueng inong seunang até jikalau itamong buleuen suci Ramadhan, bak lapan boh pintoe syeuruga mak singoh neutamong teuh nyang galak droeneuh. Nyang keulhèe, ureueng inong nyang neutem jaga aurat, ureueng inong nyang teumakot bak buet zina. Nyan hana galak geubuet zina, adak paksa dirayu di segala. Demi Allah, jaweueb, han ulôn peubuet perbuatan jahanam itu. Nyang keupeuet mak meutuléh saboh treuk, wa ata'at zaujaha. Ureueng inong nyang taat keupada mi sua. Suami, ya mi. Ureueng inong nyang gèt akai ngon lakoe lagèe haba tapeugah bunoe. Insya Allah, bak lapan boh pintoe syeuruga mak singoh neutamong teuh nyang galak droeneuh. Nyoe mi ayah sekalian, keuseumpatan mak geubri lé Allah. Bunoe uroe tatem peugöt maulud, malam tatem deungoe dakwah cinta keu Nabi. Ubit that-that mak gaséh sayang tanyoe keu Rasulullah, meunyoe tabandeng cinta Nabi keu tanyoe, ya mi. Rasulullah mak 1500 thôn nyang ka likot lahé keu pandang donya. Mi, peue malam lahé Nabi? Malam Senin. Wafeuet Nabi peue uroe mi? Uroe Senin. Lahé Nabi Muhammad malam Senin. Wafeuet Rasulullah mi beungoh Senin. Neuseumiyueb Nabi Muhammad uroe Rabu. Ha, nyan beuteupeue mak. Lahé malam Senin, wafeuet beungoh Senin, neuseumiyueb uroe Rabu. Neutanyong bak lôn, hai Teungku, trép that seumeubeuet beureuguih han khém tuboh Nabi. Jawaban pertanyaan hana peubuet, jawaban tidak. Tuboh Nabi mi makin meutamah trép geuseumeubeuet, makin meutamah wangi. Beda ngon tuboh tanyoe manusia, ka ya mak? Tuboh manusia nyan watèe ka meuninggai, Teungku, bèk ka bèe manyét ikot nyan mi. Tuboh ka leupie, han ék soe putôh lé. Tapi tuboh Nabi mak makin meutamah trép, makin meutamah wangi. Sabab pakon? Lhèe boh keulebihan Nabi lé Allah keu Nabi geutanyoe, hana neubi bak manusia biasa. Nyang peurtama keulebihan Nabi lé Allah keu Nabi geutanyoe, Nabi geutanyoe mi jeuet geumeukawen le-le peurumoh. Tabaca lam seujarah, trok 11 boh peurumoh Nabi geutanyoe mi. Tapi keulebihan Nabi lé Allah, watèe Nabi ka wafeuet, janda-janda nyang neutinggai lé Rasulullah umi hareuem jimeukawen mak lé ureueng agam laén. Nyan han saban ngon janda tanyoe bang. Itanyoe barô tingkat sakét, beu-eu mantong, Teungku, ka ibi mantong lagoe. Ba, adek, bèk susah-susah, rumoh nyang linto gata duek, begitu meuninggai lakoe gata tadi, ka jeuet lôn duek. Oke, kheun rumoh. Ya? Ciri nyang linto gata jép-jép ie beureukan ka jeuet lôn tunggeng lé, teunang mantong gata. Oke, kheun peurumoh. Gohlom meuninggai Teungku, ka icalon lé gob. Nyang keujeuet bang peugöt nyoe rumoh beuraya-raya. Nyang keu rumoh tanyoe, nyang rumoh gob. Keu mi. Idan pih meunan sih mak, bèk jak patéh rayuan nan dek kita seudeup seumati, saboh udép keu maté bèk patéh Teungku. Gohlom göt meuninggai nyan mak, ka ikreh leubeh bang, teunang mantong ka jeuet lôn singoh lôn sipré droe. Ka jeuet lôn singoh teumampoh ikeue rumoh droe nyan gohlom göt meuninggai droe. Nyang keujeuet mi peugöt ju rumoh beuraya-raya, nyang rumoh gob. Nyang rumoh droe teutoh Teungku, mi. Ipat bak sagoe tanoh wakaf gob Teungku, lam kubu. Ya mi keuh. Nyang keujeuet man Teungku bèk tapeugöt lé rumoh raya, rumoh raya peugöt ju, rumoh ubit pih peugöt. Ya mi. Nyang peureulèe peugah, donya tamita, ibadat pih beutatem tun. Nyang teulaén mak ayah sekalian, seumbahyang mak beuna. Ya, bèk hana seumbahyang. Keungkam nan mi, nyang jeuet ibadah mak beuna. Nyang peureulèe peugah mak ayah sekalian, keulebihan geubri lé Allah keu Rasulullah, Nabi jeuet meukawen le-le peurumoh. Ya, sa, dua, lhèe ataupun leubeh bak peuet. Tanyoe han jeuet. Pakon Nabi neukalon mi, 11 boh peurumoh geuh. Watèe neudidik, watèe neupeukheun, neumeuudép, sang-sang lagèe saboh. Tapi tanyoe saboh peurumoh lagèe hi 11. Ideh saboh peurumoh teuh sang-sang 11, bak tapeutimang that jra teuh. Nabi hana mi. Nyang keudua keulebihan Nabi Allah keu Nabi geutanyoe, Nabi taat kuat ibadat luar biasa. Bèk lé jôh tapeugah Teungku seumbahyang Nabi mak hana pri-pri. Khadijah pernah neuteumeung bak saboh malam Rasulullah mak neuibadah, neurôk ie mata, neumeurantét, neuzikir, neulakèe bak Allah, neulakèe amphon dosa bak Allah. Padahai Nabi mak sih hana dosa. Mi ayah sekalian, Aisyah geutanyong, "Ya Rasulullah, dari poh 1 keu poh 2, droeneuh mantong lam musala, ya Rasulullah. Keupeue neuibadah, neuseumbahyang, neulakèe amphon bak Allah, padahai adak yakin that neuseumbahyang, syeuruga nyan cit ka geugratis lé Allah keu droeneuh?" Nabi geujaweueb, "Aisyah peurumoh lôn, malèe lôn nyang geugratis syeuruga lé Allah. Ilôn hana jeuet beugeubi syeuruga lé Allah singoh deungon hase ie ru'ôh droe lôn, wahai Aisyah." Nyang neukalon mak Nabi Muhammad keu syeuruga gratis hana hawa. Ia musiang laén keu peurumoh gratis meuheueh. Kon beda kan? Oleh nyan ayah sekalian, puasa Nabi beda that ngon puasa tanyoe. Nabi geupuasa tabaca lam sejarah kadang-kadang siuroe, kadang-kadang dua, kadang-kadang lhèe uroe, kadang-kadang peuet uroe, kadang-kadang Nabi mak sigoe minggu neupuasa. Nyang keujeuet Teungku nyang berbahagia, tanyoe siuroe, baru sikhan uroe tapuasa Teungku, lidah-lidah ka geusuet u luwa, kan? Nyang keujeuet nyang ék ikot puasa Nabi, tok sidroe ureueng inong sagai. Nan teusoe mi. Nan teusoe. Rabi'ah binti Ismail Al-Adawiyah. Meusé sayang hai Teungku, pakon jak peugah keu ureueng inong nyan? Nyang keunyan mak ureueng inong nyan, nyang mat bak sapai droeneuh singoh nyang meutamong lam syeuruga. Itulah Rabi'ah binti Ismail Al-Adawi. Hai mi, lôn peuteupeue bak droeneuh biôh. Dum na ukoran taat ibadat Rabi'ah. Bak saboh uroe Rabi'ah neupuasa, neueu na saban ngon puasa tanyoe. Geuneuk buka puasa bak seupôt nyan. Tumon buka puasa nyang na Rabi'ah mak geumiliki saboh pingan cagru, saboh glah ie putéh. Nan turi mak cagru. Nan turi cagru. Lagèe ada nyang peugah bak ureueng kota. Kulak nan turi. Kulak ngon cagru tu ada dua, saban, identik sama dua. Meunyoe teujadi pada boh jagong geukheun kulak boh jagong, teujadi pada boh bi geukheun cagrok boh bi, kan mi? Jadi, nyang na ngon buka puasa Rabiah bak seupôt nyan, cagrok saboh pingan, ié putéh saboh glah. Nyan deuh. Watée geukheun kheun bak meuseujid, "Allahumma laka sumtu," keuneuk buka puasa. Tiba-tiba mi meutuwah hana meuné mie saboh siplung cukup teuga siplung mie. Mie nyan pih su-u luar biasa, lagée baleue jieb ék rajah mantong. Bai plueng-plueng, bai plueng-plueng mie Teungku, grum roh meugrub lam cagrok Rabiah. Watée lheueh meugrub lam cagrok Rabiah, roh cagrok meuruwah cagrok mi, ié-ié putéh bukah glah hana lé sapeue na. Kiban akhlak Rabiah mak bak malam nyan. Jaroe nyang leumah leumbot Rabiah geugeusok bak ulée mie, meutuwah kah mie ka kapuroe cagrok lôn. Neukheun sikrek, "Ya Allah, meunyoe meunan ya Allah, droeneuh neutham lôn buka puasa seupôt nyoe, bah lôn sambong lom puasa lôn keu malam." Na taat mak Rabiah. Lôn tanyong sikrek, seandai jih mie meutuwah nyan ipuroe cagrok droe, mie nyan apa khabar mi? Neusijaweueb sikrek, mi, ibeudôh mie nyan Teungku ipuroe cagrok droe, cagrok poh peuet seupôt ka neuseudia Teungku, neukeuneuk buka puasa Teungku, peue hawa nyan. Ibeudôh mie saboh Teungku, ipuroe cagrok droe, mie nyan apa khabar? Khabar baik peue khabar buruk? Beumeutuwah lôn jih Teungku, neusilak gandrop-gandrop, hana neubuka puasa ilée, jak beumaté mie ilée, ya mi? Neuraba kayèe salai, neupeucrok mie bak saboh lampôh. Meunyoe gohlom maté mie, insya Allah puasa hana neubuka ilée. Cukup su'um neuh, cagrok ka ipuroe lé mie, kan? Maté. Rabiah hana. Neukheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, mie meutuwah nyoe ka ipuroe cagrok lôn. Meunyoe meunan, ya Allah, bah lôn sambong lom puasa keu malam." Nyan keuh nyan mak imum droeneuh singoh uroe kiamat. Nyan deuh. Oleh Nabi Muhammad tokoh berbahagia. Ya, neuseuyueb Nabi beungoh Rabu. Padahai Rasulullah mak wafeuet uroe Senin, tuboh Nabi Muhammad maken treb neuseuyueb maken meutamah wangi. Nyan inan umi leumah bukti cinta Nabi nyang beurada that keu geutanyoe. Nabi bak lahé malam Senin ka neukheun umat. Óh lheueh nyan ayah sekalian, di alam kubu watée geubangkét Nabi neukheun umat singoh, di lam padang mahsyar Nabi geukheun umat. Rasulullah mak watée keuneuk wafeuet. Mantong umi ayah sekalian, malaikat Izrail ka trok u rumoh keuneuk jak cabot nyawöng Nabi, tapi Nabi mantong neutanyong umat. Neukheun Izrail, malaikat Jibrail ho. Jibrail teuma akrab lôn, ho nyang lôn jak ngon Jibrail, geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah ngon malaikat Jibrail. Lôn ibadah Masjidil Haram, malaikat Jibrail nyang jaga lôn. Lôn keuneuk wafeuet, malaikat Jibrail pat jinoe. Han lé, han ilée geubi cabot mak nyawöng droeneuh bak malaikat Izrail, meunyoe gohlom geuteumeung jawaban nyang pasti bak malaikat Jibrail. Peue teuma neutanyong lé Nabi, "Jibrail, lôn keuneuk tanyong. Umat lôn singoh pakiban Jibrail, lôn wafeuet siat treuk, pakiban umat lôn singoh, pakiban umat lôn?" Jibrail mak meuasék-asék geujaweueb, "Muhammad, sampoe 'an keuneuk wafeuet gata Muhammad, mantong tatanyong pakiban umat singoh." "Nyoe Jibrail, meunyoe gohlom lôn tukri lôn tuoh pakiban umat lôn singoh, Izrail bék lé neutarek nyawöng lôn." Nyan umat Nabi. Na sayang Nabi keu geutanyoe. Bék lé tapeugah di dalam nuraka singoh. Nabi neukheun, "Jibrail, neutulông peugah siat pakiban umat lôn singoh." Barô neupeugah lé Jibrail, "Muhammad, hareuem tamong syeuruga umat laén singoh Muhammad, sigohlom umat gata tamong phon lam syeuruga. Hareuem tamong umat laén lam syeuruga Muhammad, sigohlom geutamong umat gata, hai Muhammad. Meunyoe meunan Muhammad, umat gata sangat geupeumulia lé Allah. Hareuem tamong umat laén lam syeuruga, sigohlom geutamong umat gata." Geugeusok dada Nabi neuseuôt, "Alhamdulillah, Izrail, silakan neutarek nyawöng lôn." Peue geukheun mak lé Nabi bak beungoh nyan? "Allahumma rafiqal a'la, Allahumma rafiqal a'la." Nyan mak doa Nabi bak akhé kalam. Geujeuet soe nyang sering kheun doa nyan ni, watée geutarek nyawöng lé Allah Taala singoh leumah leumbut hana sakét. Nabi geutarek nyawöng deungon leumah leumbut, woe Rasulullah mak bak Allah. Ka lheueh geuteupeue umat geuh mak geupeumulia lé Allah, hareuem tamong lam syeuruga umi, sigohlom geutamong umat Nabi Muhammad. Nyang keujeuet mi, bak akhé kalam Nabi Muhammad, nyang meutuah, ayah nyang mubahgia, geuwasiet bak sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn, peuingat bak umat lôn siat, ummati as-salah, ummati as-salah, peuingat bak umat lôn siat, seumbahyang bék sagai tinggai-tinggai." Mi, na toh peunah neueu manyét? Ai mi a, na toh peunah neueu manyét? Lagée tanyong bak jeunazah lalu. Na toh peunah neueu manyét? Na. Nyang jeuet keu peungalaman mak neujak bak manyét putra teungku. Peue meukuboh-kuboh ie bah, peue teubiet mata putra. Nyang jeuet keu peungalaman mak tajak bak manyét teungku sampoe 'an malam nyoe beutingat neumi, nyan adak manyét bunoe geupeugah pengumuman meunan di teungku. Bak tuboh manyét mak meutuah geubalot deungon lhée lapéh ija kafan, ya. Nyang inan jeuet tacok keu iktibar, adak kaya that manyét nyan, adak jai that pakaian manyét nyan teungku, lhée lapéh kafan sagai nyang na daba. Nyang jeuet keu peungalaman, jeuet keu ileumèe lom bagi geutanyoe mi, watée tajak eu manyét, takalon bak tuboh manyét. Lheueh geupulop lam ija kafan lhée lapéh kafan, geuikat bak tuboh manyét, padub boh punca mi? Limong. Punca nyang peurtama nyang na bak ulée, punca nyang keudua nyang na bak dada, punca nyang keulhée nyang na bak pruet, punca nyang keupeuet nyang na bak beuôt, punca nyang keulimong meuikat bak ujong ka. Nyoe kadang mi ka di umu teuka mak ka 2020, na nyang hantom peunah neujeungeuk manyét sigoe. Nyang keujeuet mi, beuet nyang paleng rayeuk, ileumèe nyang paleng rayeuk nyang keuh bak tuboh manyét, bak diri manyét. Beuneuteupeu mi, manyét geupeuéh bak teungoh rumoh. Nyan ubena heundak tolan bandum mak geuduek di sampéng manyét. Nyang keujeuet watée neujak bak ureuëng meuninggai mi, beutôi ngon manyét geuduek bak ie. Lagée haba tapeugah bunoe, meunyoe gohlom trok ajai hana meuninggai teuti. Neuduek di sampéng manyét, nyan manyét mi jipeugah haba, teuma tanyoe hana tadeungoe. Peue teuma jipeugah lé manyét nyan, neudeungoe malam nyoe. Peue teuma jipeugah lé manyét, dikheun lé manyét, "Wahai taulan-taulan lôn nyang na di sikeulileng lôn, lôn geuikat bak ulée kon lah geuikat pura-pura, lôn geuikat bak dada kon geuikat pura-pura, lôn geuikat bak pruet nyan kon geuikat pura-pura, lôn geuikat bak beuôt kon geuikat pura-pura, lôn geuikat bak gaki kon geuikat pura-pura. Tapi ban limong boh ikatan nyan banmandum na makna, banmandum jeuet keu ileumèe gata nyang udeb. Lôn geuikat bak ulée beutanda lôn ka jeuet keu bangké, lôn geuikat bak dada beutanda lôn ka jeuet keu manyét, lôn geuikat bak keuieng beutanda lôn ka jeuet keu bangké, lôn geuikat bak beuôt beutanda lôn ka jeuet keu bangké. Kubu lôn ka teuhah, ulat meulimpeuen siat akan ikab tuboh lôn, uleue nyang buas siat akan jirot tuboh lôn, limpeuen nyang buas akan jikab tuboh lôn. Lôn geuikat bak ulée beutanda peukuatkanlah keutauhidan gata keupada Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan ban mak dikheun lé ikatan nyang na bak ulée ma. Sama dengan geupeuingat bak geutanyoe kalimah tauhid, bék sagai tuwoe-tuwoe. Na toh mak neukheun-kheun kalimah nyan? Na toh neukheun-kheun kalimah nyan? Na, pat mak neukheun? Lam seumbahyang. Adak jeuet mi bék lam seumbahyang mantong. Dang-dang teungeut beuneutem kheun kalimah nyan. Nabi, tabaca lam seujarah, dang-dang teungeut neunaseuhat peurumoh neuh. Nyang keujeuet Nabi teungku dang teungeut ngon peurumoh ka geumeuupat, beda tanyoe. Tanyoe ladôm teungku lam dang-dang teungeut tameuupat keu gob lé. Kheun lé lakoe bak peurumoh, "Peunah haba adoe?" Kheun lé peurumoh, "Lagée biasa bang, peugah bak droe lé ngat na bak lôn." Kheun lé lakoe, "Watée abée ibu mulod keunoe deuh u nyak wa jih, boh langgôi nyak wa nyang tinggai ubé ék mie, ka meurusak boh langgôi gob." Man bak gata peunah haba ureuëng, seuôt lé peurumoh nyang keuh bang ureuëng sampoe rumoh reuntih. Kok sombong, kok sok ka. Padahai baru tingkat moto Avanza saboh ék bloe, ka sombong. Geupike lé gaya mantong nyang ék bloe moto. Tanyoe keu ék sitabloe mantong, hana tabloe lom gohlom na péng. Dan na deungon peugah-peugah keu gob lé keudroe. Nabi hana mi, dang-dang deungon geukheun bak peurumoh, "Aisyah peurumoh lôn, na naseuhat bak lôn lhée macam." "Peue teuma ya Rasul?" "Dang-dang deungon gata Aisyah, beutatem kheun lhée goe trok kalimatul haq. Nyan gata geubri pahala lé Allah. Pahala ureuëng umrah, pahala haji mabrur geubri keu gata." "Peue teuma lôn kheun ya Rasulullah?" "Lhée goe trok, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar." Sama dengan mak kalimah Kalimah tauhid dan teungeut neutem kheun umi. Lhèe gatot kalimah tauhid. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Pahala ureueng umrah, pahala haji nyang mabrur ka mak geubi pada geutanyoe. Asai tatem meurumpok pahala teungku. Bak tatem sagai-sagai mi. Nyan mak, na mainkan ileumèe lôn mi malam nyoe. Dang-dang teungeut mak neuingat nasihat Rasul. Neukheun lhèe boh kalimah. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Meuanggôk-anggôk mak Aisyah, gèt ya Rasulullah. Nyang keudua Nabi neupeugah, dang-dang gata teungeut mangat meurumpok pahala ureueng khatam Al-Qur'an. Tatem kheun lhèe gatot mantong surat Al-Ikhlas, wahai peurumoh lôn. Sigoe takheun surat Al-Ikhlas, sigoe meurumpok pahala ureueng khatam Al-Qur'an. Dua goe takheun surat Al-Ikhlas, dua goe meurumpok gata pahala ureueng khatam Al-Qur'an. Nan teupeue mak surat Al-Ikhlas? Yaitu, Qul huwallahu ahad. Dan nan teungeut kheun lhèe gatot. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka meurumpok sigoe trok pahala khatam Al-Qur'an. Le pahala. Nyang keulhèe Rasul neupeugah, "Wahai peurumoh lôn Aisyah, meunyoe gata uroe kiamat singoh beubagaih meurumpok ngon lôn, beubagaih meurumpok syafaat lôn, lôn mat bak jaroe gata lôn peutamong lam syeuruga, gata dang-dang teungeut beutatem kheun lhèe gatot seulaweuet keu lôn." Kami beutatem kheun seulaweuet lhèe gatot keu Nabi Muhammad dang-dang teungeut. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ya, nyang na Sayyidina mak neukheun. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Lhèe gatot. Uroe kiamat singoh paleng awai meurumpok deungon Rasulullah. Saboh treuk neupeugah lé Rasulullah, "Wahai peurumoh lôn, mangat na ngon gata singoh lam kubu, mangat na ngon gata singoh di dalam padang mahsyar, mangat na soe peue ngon gata singoh, gata masa lam donya bèk paké-paké ngon gob, bèk meukoh-koh hubungan, beugèt akai beugèt akhlak ngon manusia, beugèt akai ngon ureueng gampông, beugèt akai ngon lakoe, beugèt akai ngon ureueng syik, gata singoh ureueng ramé rakan bak nyang taduek." Neueu mi? Nyang keujeuet meunyoe ureueng brôk akai deungon donya kan hai tem ngon gob, kai lam. Kai mi? Peulom ureueng kriet, ladôm ureueng kubra kriet nyan, boh jabé saboh lakèe gob han geubi. Nyoe jeuet buet bloe, keunan ladôm boh limeng saboh han geubi, kriet. Keunan kheun-kheun, ureueng kriet até, jiôh ngon Allah, jiôh ngon rakan dum manusia, ngon rakan hanto, ngon Allah han rab, manusia nyan to that-that ngon apui nuraka. Ureueng bakhé, ureueng kriet até, ureueng hana geuakai, to that ngon apui nuraka. Ikheun lé apui nuraka, "Ya Allah, manusia nyan, ya Allah, ureueng laén pih tan galak ai. Droen pih tan galak, ya Allah, neubi keu lôn keuneuk jak khom udép." Ikheun lé apui nuraka. Nyang keujeuet mi beugagak akai. Nyan teuka beureubahagia Rasulullah. Nyan ni meunan naseuhat teuhadap rumoh. Nyang keujeuet jak bak manyét, kalon bak ulèe manyét, geuikat bak ulèe, perkuatkanlah keutauhidan gata kepada Allah. Nyang keudua, ikatan bak tuboh, ikatan nyang na bak dada. Pakon neukalon umi manyét watèe lheueh meuninggai geupuwa tuboh lagèe ureueng lam seumayang? Nan teukon mi? Nan teukon. Manyét jipeuingat bak geutanyoe, "Wahai taulan-taulan lôn, lôn geuikat bak dada kon geuikat pura-pura. Lôn ka jeuet keu bangké, lôn ka jeuet keu manyét, lôn na kheueh siat treuk akan geusak lam kubu, ulat geulimpeuen nikam tuboh lôn, lôn geuikat bak dada." Peutanda, perkuatkanlah seumbahyang, bèk sagai tatinggai-tinggai lé gata. Geupeuingat bak geutanyoe seumbahyang bèk tinggai-tinggai. Ikatan bak pruet geupeuingat puasa. Ikatan bak duek, gata nyang kaya, beudôh jak u haji, bèk kriet, bèk yö gadôh hareuta. Ikatan nyang keuseuneuh bak ujong gaki mak, tanyoe gasien, han ék tajak u haji, han ék tajak umrah, mi ayah sekalian. Óh uroe Jumat beudôh jak u masjid. Masjid dipeugah lé ikatan nyang na bak ujong gaki, itulah haji nyang mabrur bagi tanyoe nyang gasien-gasien. Nyang demi Nyang keujeuet uroe Jumat mak meugoe lakoe. Uroe Jumat teungku peuingat bak suami, beudôh jak u masjid bang. Leubeh-leubeh masjid teungku berbahagia, sip lam di sampéng-sampéng rumoh teuh, beudôh jak u masjid. Masjid itulah haji nyang mabrur bagi tanyoe nyang gasien-gasien, mi ayah sekalian. Nyan mak nyang meutuwah. Nyang keujeuet watée meuninggai, teungku hana tamé sapeue. Kayém mi, nyan kalon mak bunoe ka lheueh geukheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tinggai segala-gala nyang peue nyang neumiliki. Nyang na taba mi tok sagai lhée boh peukara. Rasul neupeugah, "Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasin." Apabila maté sidroe aneuk Adam, peue meuninggai lôn, peue meuninggai droeneuh umi, peue meuninggai ureuëng laén, nyoe mak nyang na taba sitok lhée boh peukara. Nyoe neuingat mak bacut teuk, inoe tabaca doa, tatôb dakwah, tawoe rumoh maséng-maséng. Lôn pih lôn woe gumpang cit mak. Emi. Lhée boh nyang na taba. Nyang peurtama, seudeukah jariah. Ya, seudeukah droe mak lôn baca. Ibu? Sumbangan hamba Allah bak malam nyoe, 694.050 rupiah. 50 nyoe sang, ata kak jilbab warna pink bunoe sang. Nyang lheueh jok seudeukah 50 rupiah, ya Allah. Nyang sumbangan 694.050 rupiah. Alhamdulillah. Sumbangan dari malam nyoe mi beujeuet keu amal jariah deuh, neuniet pahala mak keu ureuëng syik, neuniet pahala keu segala roh arwah. Beujeuet keu amalan tanyoe singoh teuh bak Allah. Amin ya rabbal alamin. Nyang keunyoe nyang na taba, nyan masjid umi ayah sekalian, bék neuharap mak sumbangan pemerintah. Adak jeuet umi, apabila singoh masjid mak gohlom geuh selesai, beuna roh semen droe mak dua boh sak bak masjid nyan. Beuna roh busol droe meudua bak inan. Beuna roh aneuk keramik droe mak meudua aneuk kupeue mi, nyan keuh nyan seudeukah jariah. Watée teuh bak Allah nyang mengalir pahala geubri pada geutanyoe. Nyang keudua, mi ayah sekalian, nyang na manfaat teuh bak Allah laén bandum tinggai, ilmu nyang bermanfaat. Ileumèe gurèe-gurèe lam gampông, ileumèe teungku-teungku, tutoe-tutoe nyang geuh tapeugah jeuet keu manfaat bagi gob, nyoe mak nyang na tamè singoh jikala tawa bak Allah. Nyang laén banmandum tinggai. Nyang keulhèe saboh teuk mak nyang na taba jikala tawa bak Allah Taala singoh, itulah doa aneuk nyang soleh. Nyan deuh, na galak mak keu aneuk nyang soleh? Na teuôt lé ka deungoe nyan. Na galak keu aneuk nyang soleh? Peue deungoe gob meuiek u na jih lom bak jih lé. That gak kai panitia droe mi, pat iek kuah saboh, iek u saboh mi. Nyan nyang gohlom habéh iek u ngon iek kuah, hana tutup ilèe dakwah. Keumpat mi. Mi, meunyoe peureulèe beujeuet keu aneuk nyang soleh, kiban na galak mak? Soe teuôh lé geuda ukeue nyang itiek lé gapai lé saboh-saboh deuh. Beuneumô na mamak saleh. Teukeudi lahé yai nyan, boh inan saleha, kana aneuk saleh tadi, nyang nan mi. Kon. Meunyoe peureulèe keu aneuk nyang soleh mak, cok aneuk jak jok u Di that na mi di gampông droe. Watèe tajak dakwah lé biasa cerah tu lôn na mi. Nyoe malam nyoe hana na mi weh. Bukan cukup dua aneuk saja gampông nyoe beuh. Nampak baca rapé weh, saya nilai mesti nyak leu-leu ju. Teudoh dan na limong tu meulhèe, gaji akan nyang saleh mi kan. Ai mak dua, ayah berbahagia, meunyoe peureulèe keu aneuk nyang saleh, cok aneuk mak ya jok u dayah. Tapi mi, watèe neujok u dayah, bèk meukana mak berbahagia. Ilôn peungalaman lôn teumeung teungku idéh di Geumpang. Nyoe dak teukeudi na ureueng Geumpang teumanyong lôn siap lôn tanggung jaweueb. Mi, ladôm na ureueng chik mak berbahagia. Watèe geujok aneuk bak geutanyoe gèt, tapi watèe geucok ka hana gèt lé. Ladôm na sit ureueng chik keu ayah sekalian. Aneuk geujok bak tanyoe, tapi geutanyoe geuupat, geutanyoe geupeugah-peugah bak gob, geupeugah-peugah bak keudè. Nyoe mak hana gèt meunan, hana beureukat ileumèe aneuk. Bagi banti teungku, keu gurèe mak beuneusayang, keu teungku seumeubeuet beuneuweueh, kon mangat beuseumeubeuet. Mi, buet nyang paleng hèk inan di donya nyang keu tok sipeue teungku, buet seumeubeuet, hana patéh. Hana patéh mi. Ilôn mak na dayah di Geumpang di teungku. Nyoe dak lôn jak dakwah di Geumpang teutap na beuet, na dewan guru lôn teungku. Na balè lôn saboh dua, ban mantong barô 3 thôn balè lôn. Nyoe mi kon mangat buet seumeubeuet lôn peugah barô, kon lôn langsong teungku, kon na peugah-peugah. Nyang peureulèe peugah mak leubeh-leubeh ka seumeubeuet, aneuk miet glah 6 SD u yup. Aneuk miet thôn tinggi, beureukan 2019, nyoe ka 2020. Ku palo-palo aneuk. Nyan Oskadon pancing oye lau lé, obat sakit kepala. Nyan ni, neukalon mak neusideungoe, lôn na balè saboh teungku, kamoe boh nan balè iték. Pakon boh nan balè iték teungku, na iték beulati sibantang teungku, peumeucéh u balè nyan iték. Na mirah bati dua boh teungku, peumeucéh u balè nyan rara peugét iték. Tiep ék beuet, na peue na teuma-teuma lé. Kamoe boh nan laju balè iték, balai iték. Nyan nyang miet beuet Teungku, 23 droe lam balée nyan. Peureté-peureté eskaton pancéng oye, peureté geulanang SD kuyueb. Nyan teuh taék dakwah-dakwah teuka taék u balée Teungku nyan miet, keuribeuet tahe u ateueh. Peue ka ngieng gam, itu kupiah Teungku barô meuta. Tanyong lé aneuk miet nyan Teungku nyang kupiah-kupiah lagée nyan padum Teungku saboh. Kupiah tanyong, tanyong padum yum, keu lakée abdol lé aneuk miet. Le that teuma nyang gam ka beuet nyoe, duek, hana peubeuet. Iduek ramé-ramé, isimpan. Intan teuk ka gabeuet, itiok-tiok, lôn Teungku bak Anna, lôn Teungku bak Ayu, lôn Teungku bak Bibu, bukon segala po. Aleh teubareh a, aleh teubareh i, aleh teubareh u, keu ramé-ramé, a, i, u, pu dong deuh. Ikheun lé Teungku, "Teungku, si M ka itôh eunteuk, Teungku." Alah, M tuah ka itôh eunteuk, pakai geupeutheun M, hana pat geupeutheun, Teungku, itu biet keudroe. Geunteuk kan paih-paih raya mak beh. Baleh bajôh Teungku, ku meusén jeuet. Nyang keujeuet Teungku mak nyang awak-awak peutéh ôk nyan bèk pike Teungku hai bayeue utang, tapi bak com-com geunteuk aneuk droeneuh peutéh ôk Teungku. Teungku igoe santeut, dan teuka santeut igoe mi. Hana payah pakai kawa bèe. Bak geukab-kab igoe batat aneuk miet Teungku, santeut mi igoe Teungku keudroe. Nyang keujeuet mi ayah sekalian, ka jeuet seungab bèk karu. Inoe ka jeuet kheun ayat pendek sigoe saboh. Peurunoe ayat pendek. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri, innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Ah, kai moe sampéng. Pakon kamoe pih teh. Icukéh Teungku. Soe cukéh teh? I Madun Teungku. Intan teh cukéh kah Madun, intan teh cukéh Teungku. I Teungku nyang ureueng peugah Teungku. Mam nyang ureueng peugah peue cukéh, cukéh ura-ura Teungku. Ah, i moe sampéng, intan teh cukéh kah pih, ureueng peugah Teungku. Teuke dak dah, intan teh cukéh keuh. Intan nyang padum kai meuhin dua, nyang poh-poh dua uroe. Ilôn na lôn seudia awé mak dikrek, awé putéh lôn raut, awé lôn raut, lôn cèt putéh lôn peugah bak aneuk miet. Teukeudi na nyang batat-batat, awé putéh lôn seupôt, awé teurajah lôn peugah. Nyan nyang keunong ngon awé nyang hayang tuah, 3 minggu baru teuk baru hana gadoh-gadoh. Tapi ka lôn seupôt lôn piôh-piôh sagai. Ka na aneuk miet Teungku pih hana piôh. Nyan teukeudi hana lôn sigaga, lôn cok awé, lôn peuduek teuh balée singoh aneuk miet Teungku. Pih teupeugah meunan cit. Nyoe meunyo hana kapeugah kah mandum intan teuh cukéh keuh, i kah pih intan teuh cukéh, kah mandum intan teuh cukéh nyoe gob, sigoe saboh kacok yue seupôt. Baru itu imum tamah klik raya lé tipi, Teungku sakét that, cukéh Teungku intan teuh cukéh keuh, bak boh lôn Teungku. Ilôn nyang hireuen kon nyan, mak kon geucukéh nyan. I sampéng tanyoe iduek, pajan an iduek lé jakrong aneuk gob, nyoe nyang jipeuraya. Keuneuk tok paléh lagée nyan. Lôn kheun sikrek kah pih Madun bèk ôk cukéh nan pih hana peue kabu, keu taduek beuseungah keudeh taiem bèk pungo lé, ceuengeng that lagée ayah teuh. Teungku, sakét that-that Teungku, kai cukéh mantong, kiban sit beugöt, iweng Teungku, iweng, iweng. Sang-sang kon konoh teh tan gob. Oh, bèk weng-weng mandum nyan lam neugara jih nyan. Nyan ban-ban Quran mi. Nyang peureulèe peugah, i sampéng tanyoe duek mi, teumeuruek lam jakrong aneuk gob. Kan cukup paléh lagée nyan. Nyang bèk nyan peugah Teungku, si nyang lôn Teungku hana bateue Teungku. Cukup saleh di rumoh Teungku. Saboh aneuk neumat ngon saya keuneuk mayang Teungku. Kini nyang seudang teuma, ma wan 20 kon keng-keng Teungku geuluh cok lé krueng. Ikeuneuk nyang mayang ayah Teungku, igoe geusôh. Leubeh-leubeh ayah lagèe seundak u meukeue hidup. Nyan nyang geuteumeung seumeubeuet lé ayah rumoh mi, saboh-saboh meuninggai nyan. Ah, kan mangat beuseumeubeuet mak meutuwah, nyang keujeuet neuboh yuem gurèe, neuboh yuem teungku. Ka deungö, bèk karu, inoe kheun ayat, kheun doa harian ka teuboh. Ka peunoh doa harian, kheun doa trang até. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Krik, krik lagoe jih. Ka klik lom, peue urusan lom, ibu com ék goe, balong. Macam suasana namiet ladôm mi, simi di gampông droe keudeh nam droe. 3 minggu hai dekat-dekat igoe kubah, hai igoe deungon, ikeuneuk peucom banget. Imé kuréh sikrek deungon iduek teungoh balée igoe keunoe ai, cungke-cungke igoe. Ijo bangon kacôm, ah, lé tadi, klik lé mo deungon. Nyan ban bau urusan putih ureueng. Ladôm na nyang toh ék lam pimpôh deungon, teutôt pimpôh, roh ateueh Quran. Cok igoe mo deungon, mé keudeh bak kulah, trok bak kulah rah ék, peuék lé lom balée, trok bak rah ék deungon mi. Nyang keujeuet kan mangat beusoe buet nyang keujeuet mi, neuboh yuem gurèe. Keupeue? Mangat beureukat aneuk mi. Sebab mi ayah sekalian, hana tamé peue laén deungon lhée boh peukara sagai, seudeukah jariah, ileumé nyang bermanfaat, doa aneuk nyang sah. Nyoe keuh jeuet mi ayah, yoh mantong teuga teuh, yoh mantong waras teuh, didik mak aneuk, jok aneuk bak dayah, jok aneuk bak gurée. Hargai teungku, hargai gurée. Ipat dayah Samalanga mak cukup le mantong lét aneuk droeneuh. Dayah Abu Kuta Krueng cukup jai mantong lét aneuk miet. Talakée doa mi ayah sekalian, aneuk teuh mak beujeuet keu buet, aneuk teuh beuna ileumé. Meunyoe ileumé aneuk teuh kana, baru geukira sidroe ureuëng syik nyang berhasil donya sampai uroe akhirat. Rayeuk mak manfaat aneuk nyang saleh. Saboh sejarah aneuk mi ayah sekalian, sidroe manyét teungoh saboh kuburan, manyét lam kuburan teungoh geusiksa-siksa lé malaikat. Allah Taala neukheun bak manyét nyan, oh, bak malaikat, "Ya malaikat, bèk lé siksa manyét nyan. Aneuk manyét nyan ka dijak beuet dijak bak saboh dayah, barô sikrek bismillah mak dibaca." Kheun Allah Taala, "Wahai malaikat, bèk lé gata siksa manyét nyan. Malée that lôn ngon hamba lôn dipat donya, ngon aneuk manyét nyan dipat donya, ka iseubut-seubut nan lôn, ka iceukeut-ceukeut nan lôn. Bèk lé gata siksa manyét nyan, peupré aneuk, bèk lé gata siksa manyét nyan, cok manyét nyan peuseunang." Puput angén-angén syeuruga lam kuburan manyét nyan. Gara-gara mak aneuk barô sikrek bismillah dibaca. Nyang keujeuet umi ayah sekalian, doa aneuk hana hijab, lagée tanyoe plé ié lam tanoh ceurah, langsung geuteurimong lé Allah. Mi ayah sekalian, 'oh noe keumantong sikrek dua mak, nasihat singkat bak lôn tuan leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh, tutoe narit nyang gasa seupeh peurasaan, lôn lakée meu'ah beurayeuk-rayeuk that meu'ah. Watée ka tanyoe mi poh 12:30 kureueng 5 minit. Tolong mak neugrak jaroe siat, bèk lé neugrak punggong. Neukheun amin, tabaca doa sama-sama agar beureukat acara nibak malam nyang sangat mulia nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya banmandum gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keudroe-droe ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neusayang neugaséh keudroe-droe ureuëng syik kamoe sebagaimana ureuëng syik kamoe geusayang geugaséh kamoe, yoh ubit-ubit kamoe jinoe sampai dewasa. Ya Allah, neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe, neupeupeungeuh kubu ureuëng syik kamoe, beuluwah kubu lam kubu sampai silama-lama. Ya Allah, neupeujeuet taubat ibadat ureuëng syik kamoe, taubat ibadat nyang makbula. Bék neupeujeuet, ya Allah, taubat ibadat ureuëng syik kamoe, taubat ibadat nyang marduda. Ya Allah, neupeujeuet seumbahyang keudroe-droe ureuëng syik kamoe seumbahyang nyang makbula. Bék neupeujeuet, ya Allah, seumbahyang keudroe-droe ureuëng syik kamoe seumbahyang nyang marduda. Ya Allah, neupeujeuet puasa keudroe-droe ureuëng syik kamoe puasa nyang makbula. Bék neupeujeuet, ya Allah, puasa keudroe-droe ureuëng syik kamoe puasa nyang marduda. Ya Allah, neupeujeuet kuburan ureuëng syik kamoe saboh kubu nyang na di dalam syeuruga. Bék neupeujeuet, ya Allah, kuburan ureuëng syik kamoe saboh lubang-lubang nyang na di dalam apui nuraka. Ya Allah, neupeujeuet kuburan muslimin muslimat kamoe daripada kubu syeuruga. Bék neupeujeuet, ya Allah, kuburan muslimin muslimat kamoe saboh lubang-lubang nyang na di dalam apui nuraka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين.